Nimba no oras manen papagayam, itarogun daw ay kaya tintay mandingged. Titulo iti may sa manen napakasaritan, nga ingkam napili ay tampok dito ilaing channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Ispalin niyo ko mati anak ko. Di niyo ipalubos ang mapukaw kada kami. Nagmulagat. Diyos ko, apaya kastamat ng tilangana. Matay samat ng di anak ko. Doktor! Nurse! Arayatan niyo di anak ko! Ni Placido tayo mawawag. Hello, honey. Umay ka kuma dito yung ospital. Itamat lang! Miguel, apa di mo kadwa ni Amira? Nagbati pa lang iti balay da, nanang. Inakto alain ito malam. Tapangirubrubuatan na karagiti arawatan na, ngayag na dito balay. Nadalo sa ako ti sila diyaw, kan kabarbaro jay arpaw ti paapagyaw. Pati supot ti pungan, kan ulas, kabarbaro amin anak ko. Agyaman ak, nanang. Nadaras mo't kaya manakaipak ni dagiti catering services. Tawa ng puluson ti waray iti arubayan. Ay, uwan tayo may matdagiti ka aruba at timulong ang nagipak ni itay. So nga, itay nalpas ti panagipak ni, kat ingkat nga kumatan iti merientada. Rebeng na lang, nanang. Isot pagsayatan na, no, agkakasinurutan namin agkakaruba. Agam no ada kagurguran. Sigurado, adi daw masidag. Ay, uwan angam, may sabaalik man ti saritaan tabarok. Kumusta nga rudan ni abalayan? Kuha na nang, damgis lang ti sugat na. Saan ano puruan iti panang paltog ni Buyong kinkuha na? Kurt, anya nga rod ti plano ni abalayan? Mapan ka di agreklamo kadag iti pules? Saan ka nun, nanang? Tanatagbat na mo ti sakan Buyong. Nakarakaro di sugat ni Buyong, ha? Asano nga rudan no rautan dagiti tao ni Mayor anak ka? Iso nga roda kinasarita mi kinamira, nga umay kumapay lang dito balay. Aniya? Apaya mo lagatan da kiti kasta, nanang. Kaya't nga rod ni abalayan ti umay paila makipagyan dito'y balay? Dahil tangarot ti parikot mo iti asawak. Tasaan na kayak, nanang. Ay, uray siya. Pasensya kan, Miguel. Jakmat kaya't nga umay makipagyan dito'y balay ni abalayan. Ano niya? Apay, nanang. Ipagarup tupay dagiti tao. Asyakmat ti sinangpatan ni abalayan. Ay, jak kayat. Ay na, man ano ko man kastantuman ti bagada, nanang. Ay, nakababain. Wala. No diyo kayat. Awan parikot, nanang. Tauray ni katugangag. Di namot kayat ti umay makipagyan kada tayo. Patang, ada ibaga kada kayo ni Miguel. Sikalatan ti mangibaga, Amira. Nasaysayahat mo't lang no sika. Anya ka diti ibagayaw. Tapay nga pinpin na tudun kayo murtay. Ibaga mo, Miguel. Kuan, tata. Gapo iti panakiririyo kini Buyong. Ako unti ng paltugan na kada kayo. Nagtulagan mi kini Amira nga umay kayo pala makipagyan kada kami. Anya, umayak agyan iti balayaw. Da kami kanya Amira, tiyawid mo iti pagtaangan niyaw. Uwan, tata. Iti kasta. Masigurado iti siguridad yun. Tama nga umay da kayo rautan dito balay. Dagiti tao ni Mayor. Saan ka mabutag? Nakasagana ak amakipin na tayo no iso ti kayat da. Saan kayo kuman ang makipinatangkan, tatang? Awan gaway yo, nakapsot kayo. Oo, lakaya ka on. Saan kun akabutang ni patay? Maluksawak una iti pananggabur na kadang iti pagay ka. Sapay dandanin maapay. Bayan yun, tatang. Uri kat ti malapag sa adan ti eskwilaan ti ginaburanda. Saan lang nga eskwilaan ti plano da nga ipatakder iti dahi dyan taltalunag. Kastangag peso, Amira. Plano pa ni Mayor ti mangipatakder iti ospital, restaurant, kan kondominium. Awan ton at italunag no may patakder amin lagi dyan. Dahil itirikat na tamakital-talon tayo lang. Iso nga raw nga ilablaban mi ang agraryo kumati dagati mayaw. Nayaw-awanan ti saritaan tayo. Kwa, tatang,
Kasano? Mayat kayo nga umay pailangan dyan balay mi? Jak kayat baraw. Mabainak ka ni abalayan. Kena mga noy pagarop ni Boyong ang napabot nga na kaon iti panang paltog na kanya. Isungagyanak lata, dito balay ka. Nay, Miguel, apa adi mo kadwa ni Amira? Nabati pailangan dyan balay da, nana. Inak to alaan yun malan. Ta pangirobrobwatan na karagiti arwatan na nga iyog na dito balay. Nagalusakon ti sila Diyo. Kun barbaro di arpaw ti paapagyo. At isupot ti pungan, kun ules, kabarbaro amin anak ko. Agyaman ak nanan. Nadaras mo't gayam anak kaipak ni ti catering services. Tawan pulusan ti waray ti arubayan. Ay huna, taimay mat dagiti kaaruba at imulong anagipak ni itoy. So nga itay nalpas ti panagipak ni, ay kut ingatangak matan ay ti meriendada. Rabang na lang nanan. Ay, isot pagsayatan na no, agkakasinurutan amin nga kakaruba. Ang amno da kagurguram, sigurado nga awan ti umasaday. Ay huna, may sabalik man ti saritaan tabaro. Kumusta nga rudan ni abalayan? Agwa, damgis lang ti sugat na, nanan. Saan mo't anapuruan iti panang paltog kenkwana ni Buyong? Kahit anyang arod ti plano ni abalayan. Mapan ka di agreklamaw kadagiti pules. Saan ka nun, nanan? Tanatagbat naman ti saka ni Buyong. Kun nakarkaro pa iti sugat ni Buyong ng ni tatang. Ay, kasano nga rudan no? O may rautan na mayor. Iso nga rod a kinasarita mi kini Amira. Nga umay kumapailangan dito'y balay. Aniya? Oh, apay mo lagatan na kiti kastana na. Kaya't nga rod ni abalayan ti o may paila makipagyan dito'y balay. Ay, tangalot ti parikot mi iti asawak. Tasaan naman ang kayat nanang. Uray siya. Pasensya kan, Miguel. Nandiyak mat kaya't nga umay makipagyan dito'y balay ni abalayan. Anya? Apay, nanang. Pagarup to pa'y dagiti tao, asyak mat ti sinangpetan ni abalayan. Ay, jak kayat. Nana, man ano kumano kastantuman ti bagada? Ay, nakababain. Wala, no diyo kayat, awan parikot. Tawuray ni katugangak nga abalayan nyo, di namot kayat ti umay makipagyan kada tayo. Uray, tanatalgan mo tan, di kasasada anak ta. Inakmat kita ni Buyong, hindi klinika, ti kayong ta, doktor. Uray, kasi naglaang din ospital. Alawan, ngam di ka unay agbay payag Barang makariingan ti anak ta. Kayat ko adata ti umuna na makita, hani. Saan nagagbayag? Ala, mabana kon. Aguray ka, adaman pa'y ladamagag plasido. Anya na ita? Ituloy mo ka di, jay imbagam apa-arestom kadagiti pulis ni Matias, gapo iti panang tagbat na kaniboyong. Wan, isungay nawagag ni Epe. Ibaga kinibuyong ay darom na ni Matias. Itak lang tilaing kan kinatanggan da yala kaya. Bay amon, uray kat pinaltugan mat ni Boyong ni Matias. Romba nga ikaro ni Matias, ti katukad ti basol na. Amanos da anwa, tanakapag din ng randabat nga agpadpada. Nakarkaro tinapasama kinibuyong. Iso masapol nga agsungbat da ya Matias. Kumusta ka, Buyong? Nga sakit ka na ut-ut pa lang ti sugat ko, Mayor. Agsag-kisag-gingak pa lamag na. Nabuntog kan tumat, ngagtaray. Iso na tagbat na ka ni Matias. Agimbag lang ti sugat ko, Mayor. Agsaga na lang ang daya amatyas. Agtanang ka. Ang mga ano nakarkaron tumanan ti aramidan king ka ni Matias. Dandaninak na patay, Mayor. Isarong banglaang abo malasak. Pinaltugan mo titakyag na, saan ka day? Una ang damgis lang, Mayor. Di dati pagkunaam, asan mo nga mo ti pumaltog, tadi mo na purwan ni Matias. Iti sumaruno, kat matay ton baban iti bala ti paltog ko, Mayor. Tonto! No pumalas ka man, sana nakastawagas. Anya nga rod, Mayor. Idarom mo, pabalod mo. Anya? Nasaya-saya at numatayan, Mayor.
No patayam ni Matias, ibagadan tumanan na siya tinangbilin kan ka. Kato kas tati mamati na giti tao. Maabak ako, no at direksyon. Wala ngam. Kaya't ko ti makabalas, Mayor. Mabalas mo lata. Babaan ti panang paibalod mo kinkwana. Idaro mo! Siya ti mangtulong kin ka. Sige man langan, Mayor. Tawagak ti abogado. Kastamat kan hepe. Tay sudat mga sikaso iti asunto asangwan ni Matias. Apay nakalidliday kayo ngutan. Manitayanak tayo rubuat bumutan ng itiarawatan manakaw. Kunami mat, nga umay kayo pala makipagyan kada kami, tatang. Mabainak ka kanya palayan. Takas ladwatan nga nyawil ni Miguel Igibalay na nusurutin ka. Alakot, saan kayo nga rodon nga agdiliday at tatang? Uray kat inaldaw to asarong karan kayo dito'y balay. May kawak to sarsarong karan naktulangan. Saan kan akadwa dito balay? Tatang, uray siya, maliday anak mo't amang panaw kada kayo. Naman niya nga rod. Nakiasawa ak motan. Maawatan ka anak ka. Ni, tatang, adan sa Tim Miguel. Sukunan na kun. Isulakit din yung nakatricycle na nagsardang iti arubayan. Tatang, saan kay kumaunay nga glidliday iti panangyawid kun iti balasang yun banay? Ikarik, saan kun to asaktan? Sapay ko maata matakdaram lay ta akarim baraw. Ay na, wen tatang, ay ayatik unay ti anak yo. Kat saan kun to nga ipayan iti anyaman ang pagsakitan tinakam na? Mamati kadag ita nga ipagbagam. Ta amu ka unay. Ala, ket sapay ko ma. Ta maipaayan na kami taon iti apo ko kanya apalayan. Wen tatang, addan to ada agos taywanan yung apo ko. Tamong baraw. Ha? Anak kan apo ko tirayaw iti pagtaengan. Wen tatang, katno kayat ni Amira, di uray sa nga dosina ti agbalin nga anak mi. Ay, susan mo ta. Ano unay mo ta na ta sangapulo kat dua. Ikatam ti sangapulaw ta. Dula ang ti kasayaatan nga anak yaw, anak ka. Anya? Lalaki di lalaki kan babae. Mabalinag. Uray no, agsardeng kay taon. Ni, tatang, ada patrol car ti polis ang nagsardeng iti batog ti balay. Malasin ko di imo na adim saag iti patrol car. Imot patrol man rako yan ay jay. Anya nga ti ibagada kada kayo tatang? Umay ka, sabten ta iti pulis. Da kayo latan ti makisarita tatang. Mapanak iti ayan ni Amira. Ang mga no nervyos iti yaaya dagiti pulis. Anya nga tati ibaga dagiti pulis kini tatang, Miguel. Diyak amo. Tadyak na pa imasadag iti ayan na, Amira. Tingata pa nagdin ng randakan ni Boyong tirason. Nga imay dagiti pulis. Takil ti atap ko akasta. Nagdarom nga ta ni Boyong. Mabali na kasta. Amo mo ten, mayor ti amo na. Kan sugsug ni Don Placido. Sa nabara pala ti papangriman na kada kami kinitatang na. Ha? Ni, Tiliwad dan sama ti tatang. Oh my God, mapantay kayo da. Parwarendak di taon, di nakibalaw. Parwarendak. Tatang, agkalma kayo lang. Ang mga no, ag-high blood kayo. Nagakade, amay lidliding latan na iti awaran gaway akas kada sayaw, anak. tatang, di kay madanagan. Mapankam to kini Amira karagiti namnamahan mi ama katulong kada tayo. Iti kasta, saan kay nagbayag dito pagbaludan? Gusto ti atap ka. Asinugsugan ti mayor ni Buyong. Tapno, paibalod na. Tatang, aramidan mi ti amin akabailan mi kini Miguel. Tapno, makaruar kayo iti kabiitan na panawin dito pagbaludan. Agyaman na katorne. Sige nga doon. Bye. Oh, asini di kinasarita, mani. Apay kasla naragsak ka. Talaga maragsa ka na, Agripina.
Tiniliwan dagiti pulis ni Matias katanda ni di pagbaludan. Nagdarasan? Natural, mayor to asawam. Isuan na lakal lang di pan nakaipisog ni Matias di pagbaludan. Mala, sapay la ko ba? Tayson ti pangrugyan dayjay amatyas nga agkorno kada tayo. Gapoy ti panakaibalod na. Agkorno man wino saan. Napodot lang tati ulok keng kuana. Katita na baludan, adadan adi na malapdan, ti parang pagabur ko kadagiti tal-taludan na. Kuma, inton malpas ti panagaapit, ti pananggabur mo kadagiti talon na. Tapno adan tumot pagabang na kadata. At nadulat na pagabang na. Tasan pa'y madlang ay suamin na tal-talunin na kat magaburan. Wan angam nakasaysayang dagiti nagaburan na kapagayan ni Matyas. Aglalo kat daydayawan daan na bunas dagiti dawan na. Apay kumamasayangan ka. E dento tasan met adatatakim pagay kadagiti nagaburan. Hugayam. Awagak manan ni Engineer Juan. Tay tuloy na tiyag gabor. Naggapuang Miguel. Apa nga itakalaan nga sumagpat? Nagapuak iti opisina ni Atty. Macario. Napan ko inyo man, no kasano nga makarwar ni tatang iti pagbaludan. Kat, anya nga roti ko na. Kunana adi kayo na yagdanang. Oray kat, attempted murder kanulaan mo ti kaso ni tatang. Asikasunan to kano ti panakapian sana. Tapnormaren. Agyamanak. Nakasaysaya ata ka ni tatang, Miguel. Siyempre, imbilang kumutin nga amak ti aman. Kapot agasawatan na mira. Mabit lang. Agun-una ti cellphone ko. Sino nga taday tang mawawag? Nimot manong panyong... mabit lang. Hello? Anya? Gaburan damanan ti kapagayan ni. Owen, sige. Bye. Anya? Miguel, Intuloy da ginaburhan ti kapagayan ni tatang? kasta ti ko na ni manong panyong. Sana mabalin. Masapol nga sasarita kami nga muna. Sada gabor. Bay amon, Miguel. Ang mga nasikamot ti maisagmak. Sana mabalin, Amira? Mapanak. Kasaritak na kita gabgabor. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsalan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Sige! Gaburan nyo lang na nagiti pagay ni Matias. Sana na may parit na kabaludan. Mayor, Di Miguel. Iso tidimtang nga nakamotorsiklo. talaga ka di nga awan konsensya yun, Mayor. Makita yung matadandanin maapit na giti pagay ni tatang. Ngamin tuloy yung pala a pinagaburan. Gapo ta magagaron akon. Amay patakder di pagadalan. Apagadalan to nagito Bing Miguel. Wanang saan kayo pa'y nakapagtungtong anasaya at kinitatang Mayor? Tanya ko matipagsaritaan me. E dento adagak mo na ito'y. Gatang ko na ito'y maawatam. Pudno agatang nyo, Mayor. Kukayo. Nga maday lablaban mi itira ito adaga. Kat no matuloy ang agraryo, kukwamin. Tondo! Gapoy ti pingat yo mangilablaban. Agbalbalin kayo nagamrod di tinaga. Maawatam Miguel. Mayor, intuyang ti gobyerno alinteg ken paganurutan ti surutan tayo kuma. Itulok yo kuman ang agraryo tinalawa akataltalunan nyo. Pato apangkes. Aging gat si bibiyagak. Agtalinada kukwak tinagatang kwadaga. Gatawan sa bali ang makaagaw kanya. Apay ngay may kamanan iti pagbaludan, anak. Gaputa da ibaga kada kayo aron bang amaamon niyo, tatang. Nasaya at da ito'y abanag. Adamat dakas. Nanya man dayta, ibagamon. Di na ko mapagagarain. Tatang, napanimigil iti opisina ti abogado. Ni abogado Macario. Anya nga raw, tinagsaritaan da. Tatang, saan ka numot ang nadagsan unay ti kaso yo? Iso adagon daway yung magpiansa. Inkari ka nun ni Atty. Macario at tulungan na kayo.
Agyaman nak no kasta anak ka. Ninto abogado makaryo ti pagyamanan niyo, tatang. Iso ka no ti mga sikaso iti panagpiansayo. Ay, agyaman nak Okay, anyaman ti dakas adamag ako nam. Pinaituloy ni Mayor Placido ti panang pagabur na iti kapagayan, tatang. Anya, ti karasay na mayor. San ko na maura ti panangtiang sayo kanya. Aglibasak ni ti pagbaludan. Kat inak ka rin nisot na itawanan bain. Ay, san tatang? Di yo aramidin ti kasta. Di kay aglibas ti pagbaludan. Amangan na masalamaan da kayo kat patayan da kayon. Lasaya ka un. O man patayan da. May laban ko lakit na ti kalintigak. Tatang, nasaysayat no ilaban tayo lahat ti kalintigan tayo. Babaan ti nasayat awagas. Gam sawan da nagiti nagbambanugak. Napan kinasarita ni Miguel dagiti agabgabor, tatang. Kat padamagad da kayo tumanan. Noon niya tinagsasaritaan da. Apay nga itakalaag manan nga umay dito'y ospital, Placido. Nalipatam ka din at critical pa ilaang ti kasasaad ti anak ta. Saan ko nalipatan ng gapo di kadto nga si Kaswa kaya munisipyo. Sa ako lang nairapin, tiyag supervise dito yung negosyo tayo. Iso, adya ko na makaumumay dito ospital. Mala, agan anos ka numabambanog kan kapoy ti kaado ti asikaswamani. Inrapin ko ba ay akin nita, di gabgaburan datal-talunan ni Matias. Kuma, pinaisardeng mo pailaang. Taysot po ti nakatagtagbatan ni Boyong. May mayatitan na panaggabor, na nakabaludan ni Matias. Nakabalod man nagpaiso ita. Gamamangan no inton bigat, uno inton sumaruno abigat kat mapiansaan danton. Iso nga rod, apayapapura kamagaburan, ipagdiswan iti pagkadalat, nakabalot pa ilang. Barang makumpliton ton ti kabura, sakbay arumwar ti kontrabida. Awan ka di pa ni Amira, nanang. Awan pa ay. Siguro, kat naimasan dan din nagsarsarita kini abalayan ni Jay pagbalutan. So nga aging ga ita, kat di pa'y simang pag. Inakton sukunan. No di tayo pala maura sa mga pet, nanang. Ngala, barang no at danton ano madamdama baro. Aywan gayam, kumusta tinapanam? Naranak ni Mayor. Nagbambantay iti magabgaburan at taltalon ti katugangan, nanang. Katison ti kinasarita. Anya nga raw tinagsaritaan niya. Inbagak, apay sardeng na pailang ti agpagabor, nanang. Tagsarita dan tupay kinitatang. Nang runagat, dandanin magapas dagiti magabgaburan na bagay. Kat, inaisardeng na kade. Saan, nanang? Masapul kanu ang makumplito na magaburan. Iti kasta, marugyan to kanu matten ti ipasdagda nga eskulaan. Talaga nga awan konsensya day di amayo. Basit laangin nga aldaw kuma sa mabalin amagapas dagiti paagay ni abalayan. Iso ti pagpupungtutan ti katugangat, nanang. Tapanagrik, nanak, at kasdala indadanas una yan. Kumusta kan, Buyong? Saan unay na naut-ot tinatagbat asakak mayaw? Nasaya at nukasta. Bareng parwarandakan dito'y klinika, tigayem ko, doktor. Imbagak itayin kini doktor, akayat konti rumar di inton malam mayor. Anya timbaga na. Kayat na narumwarak mayor. Lakit di, tama itod kung tumatan tibil ko. Awan pagdanagam, tasya kimakamoy ti gastos mo. Agyamanak mayor. Kung gayam, pinaituloy ko pinagaburan ti kabagayan ni Matias. Nasaya at mayor. Tanakabalod pa ilaang nila kay Matias. Sikan tumanan di agbantay, intun rogyan da Engineer Juan, ni patakder iskwilaan. Uwan mayor. Kasarita yung tukuman nila kay Matias. Apay, mabuting kakating agbantay no yak kasarita nga muna. Saan mitkit di mayor? Tapaltog ti armas ko. Dinto tabo ng langkin ko Saan mo atagtagibas si Dan ni Matias? Tauray bunang, tigam na. Kat nakarkarom at tinakapayam. Mayor, alistok lang ang mapatay nila kay Matias. Saan ako nalang sudan?
Tadamgis laang ti panang paltog mo kengwana. Idento tasi ka, dandani na puted sa kam. Sukunan ka kumaitayan iti pagbaludan. Nangamada ka man tan. Kat, kumusta ti panang sarong karamo kinitatan? Naraksakan, iti imbagak amabalin ang mapiyansaan iti kaso na. Sapay la ko ma. Ta si kasunto ni abogado Macario ti panakapiyansana. Kat, anya pa'y nagiti daduma nagsarita niya. Imbagak, nga itultuloy lata pagabgaburan ni Mayor Placido ti kataltalunan. Kat, anya ti kunana. Siyempre, nakapungtot manan. Imbaga na nga aglibas ka no iti pagbaludan. Anya? Sana mabalin. Ang adado magsinlaan ti kaso ni tatang naglibas. Naitatimbagak kan ko na. Ay na, tinakas na. No ipaypayso na taglibas. Sa bagay, sakbay ang nagawidak, kinasal-saritak. Linaw-lawag ka na imbag ti panunot na. Isa pa nagkunak. Saan naman siguro apatuluyan ti aglibas iti pagbalutan. Rabi imanan. Nakatulog lang ti anak ko. Diyos ko, maginggat kaano ti panagibibtur ti anak ko. Dagiti awalan pain at ulisan. Di na kumapala na godas amin, hindi na karinlupak dagiti soldado. Nagriring ti cellphone ko. Masino nga taday ito, saan mata naka-phone book? Hello? Hello, kunak. Apay di ka sumungbat. Ay ayatin ka, Amira. Kastamat, Miguel. Ngam, ada ko maibagakin ka. Ha? Anya rita? Nung anyaman ti pampanunod nga ramidan. Sanpay ko mga ita. Oh, apay? Ada ka di problema? Basta. Kung amin. Basta. Sanpay nga ita, please. No kasta, awan nga ro ti rason. Amira. Miguel, pangasim. Denggan ako ma. Basta, sanpay nga ita. Apay? Anak ka di ti rason. Basta. Amira. Jak maibaga ti rason. Ha? Basta sanpay nga ita. Mabalin ka di, ha, Miguel? Amira. Kulak lang harudan. Ay, nagpilit ka. Indurunak. Di ka di makawawat. Agasawatan. Wan, ang asawatan. Ay, ayatan ka. Di ko nak. Sanpay nga ita. Sa anak pa yan nakasagana iti da ita. Amira. Pasensya kan. Pasensya kan. Basta, awan mood ko kunak manlangan. Maawatan na ka di, Miguel. O sige. Saan nga ro na? Agyaman at nukas. Sino ka dulsog? Asimbrek ni opisina ka. Di na may lasing. Kasano nga may lasing ka nakabungot ka? Dakil siya at pakasang kanyak man. Palto nga. Saan? Di may patrong ka dyan rin ha. Mga makalbit mo. Mapay ka. Tagay na padlagay ma. Tiyan mo ka. Napalto ka na ko nang nagpaiso. Kasi doon ka tatay kaya babae ano tagtagay na po. Saan ko ang nabigbig at nakabungot. Namabay ang nakabado itinagay na puraw. Kunarang at dakanunadagsan at rasok kanwana. Awan ba't amok ang napaspasagidak. Malaksid lang kini Amera. Ay, Miguel. Abali na ito pagkapin baraw. Nadi pa'y simningising jay init. Yung arak matan di sang sangwag. Bayan na ko malang, nana. May liwat mo minumitarak.
Wen ang itsimpumat ati uminaw. Bigbigat ngam isumat tan ti pagkapain. Araywan na ko, nanang. Kaya't ko tiyang may mesa. Nagapa kayo kade kini Amira idirabi eh. Oh. Ako, saan, nanang? Awan gayam. Rimwar ka din. Iti silid mi. Saan pa ay? Pagtuktok ako maitay iti silidyo. Alat tinagdain. Mga numat maturog tayo lang ka. Siriring mo ito ni Terumarak. Adda ka di parikot yung agasawa. Ako, nanang. Saan ang mabalin nga ibagak ay tigapula? Abayada ko, hindi babayadam. Mabalin mo ti rumwar dito klinika ti kayam kwa Doktor Buyong. Agpaimbag ka lang ni Jabalay. Nagyaman ak, Mayor. Uwan gayam. Nakabalog ka di pa ilaan nila kay Matyas, Mayor? Wan, nandiyak lang nga mo, napiyansaan dan. Kaya't ko ang makita sa pagbaludan, Mayor. Unya. Tanya pa ilangan ka po? Basta, kaya't ko ang makita noon niya tilanga na anabalod, Mayor. Di mon pagtagtakan pa iti oras. Samay sa agsag-kisagking kamay lang nga magna. Hindi mo Agripina ito'y mawawag. Nandiyaman ka tanti magana. Hello, Agripina. Honey, umay ka na gusto dito'y ospital. Tarasem. Abay, marigatan ka di manan nga umangis ti anak na. Saan mo di pa nagkita? Apay nga ron nga pura anak nga umay kita. Kaputa, nakariigan ti anak ta, honey. No kasta, nalasat nang nipatay. No nakaringan, Agripina. Wen, nakariigan nga agpaiso. Di mo't agsaho. Kitaan agmadlatan. Anya? Itay kasarit saan mo't ka agsaho? Uray, agtungan wano agwingiwing madla kumamad. Pato abanggis. Kasta ka di? Iso nga umay ka. Kasi kantuman ti makisarita kan kuana. Parang sumbatan na ka. Sige, sige. Umaya ka dagos, Agripina. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nanang, ayan ni Miguel, napan ka ni Gitalon? Sana si Malog ita iti taltalaw na mira. Anya? Kat na yung baga na kanyak idirabi, asapaan na timapan agpadanom. Sa dino nga tati kanan na. Anda iti likod ti balay. Binigbigat na tinapansimok mo ni ti Arak. Anya? Akin inom ni Miguel iti arak? Wag, binigbigat na ti agmulmulang lang. Itay kwan, rimwar. Kati di agsublit, adabit-bit nan nga Arak. Anyamat na ni Miguel. Ay, ada ka di problema yung agasawa, Mira. Awan nanang. Nung nagsayat to pa iti saritaan mi idirabi eh. Apay nga rodakas di ti anak ko anabigatan. Asla awit na ti lubong. Sinalutsod yung kumaan, ada parikot na. Dinamag ko nga raw, punanamot nga awan. Iso asi ka man enti nagsalutsudak. Kwa, awan. Awan parikot mi, nga amok apagbartikan na. Unan niya Amira hindi kalman. Nga itangaal daw ti panangasikaso ti abogano makaryaw iti piyansa. Ay, Diyos ka. Sa pala ko mga rod at makarwara kung itangaal daw ti pagbalura. Nagtuok. Matiktikan ako niti unag. Makarwarak laang pinakasarita ti mayaw. Sana mabalin. Basta latan gaburan na iti taltalunag. Naglalo katsak pa'y naapit na iti pagay ka. Louie, ada kami kini mamam. Agsaw ka kuma, winwagring kan. Honey, apaya di matlatag sa uti anak. Pagulibag ka man Agripina, kansan kang agsagit.
Ingatay ka nga. Kulimag ka. Inayaban na ka makisarita, kalbasan na. Sangit ka, sangit. Kasano, malaganan ko matibarukong ko, tanagringan di anak ta. Kapsaan ba't nga agsao? Saan mo apagdamagan na ita? Tinapatag, nakaringan, nalasat na ni patay. Talaga adyak naawatan ni Amira. Apay ang nagkid-kid nga ikutak. Idin to tagasawa kamin. Miguel, Oh, nagudwa mo ta sa nga buti nga arak. Gusto daytan. Amangan na mapartig ka. Binigbigat mo matan tiyagin inom. may liwanag lang uminom. Saan kan saan narawang nga uminom iti arak? Wano, siya ka diti gapuna? Nagbarbartig ka? Oh. Kuan. Saan ko na ang maawatan? No, apay maawatan mo, no niya tikat ko asama. Ay, kung naktupay kat aday diti gapuna nga gininom ka. Amira. Kaya ko ti malawlawagan. Kung amin, kas nagurigura na kitirabi eh. Maditi bagbagit. So, sorry Kuma, imbaga mga roda. Itikas na. Saan ako mamata nagluksaw? Pakawanan na ko, Ma Miguel. Sige. Saan ka nagpakawan? Umanahin ka niya kaya aras mo. Napunasan ti luksaw ko kin ka. Agyaman na, Miguel. Naumuna na kong ati makagapo. Oh, Mayor, kasangsangpot yun lang agapoy di ospital. Arak mo't adagos ang tisinangoy. kaputag problema akpay lang iti anak mi, no pa'y nakaringan. Di may makasarita, boyong. Anya, tapay mayor. Naidangarod ti parikot. Awan mo't may lawlawag na iti doktor no apay. Amangan mo't no naapiktaran ti panagsauna, mayor, itikpan nakapaltog na. Ha? Pato abanggis. Sa tawa mo't adula amin. Nala, uminom takite. Sana problema na itang. Amira, nakarubuat akon. Di ka kanipay nakasukat? Mabitlaan, urayan naklatan. Ano yung agasawa, Barok? Ay, kuha na. Inkaman sa rungkaran ni tatang hindi pagbaludan. Anya? Ay, umayak man. Kaya't kumot makita ni Abalayan. No kasta? Inkay nga rin nagpulas na. Tayo nakirwar ti tricycle. Ay, uwan, Barok. Urayan nagmarbi ay. Miguel, nakarubat ako. Umay ka numot ni Nana. Na paano nagpulas? Iso nga urayan tan. Sige nga, Rod. Nasaya at tanlo tayo amapan. Sapay la ko ma. Tasi kasun adagos ni abogado Macario ti panagpiansa ni tatan. Kastamat ti kunana, hindi na udi nagsarita kami. Ti pala kwartata nagkasarti itod ta. Pagpiansa na. Agyamanak no kasta, Miguel. Naasikin man nakaawat ka launay. Asawa kan. Katnoan niya ti problema yung kinitatang mo. Problema kmatan. Iso adi ka nagyama. Boyong. Kaya't ko pa iti uminom. Alam ba niya may isang stateside nga arak, nitultulin ko. Uminom tabay. Gustunan, mayor. Nabartagak matan. Saan ka ba, yan nabartag? Timplado pa lang kainom mo. Isa ko uminom tabay. Sige. No, isuti ko na yun. Inakalaan nga rodya may sa abuti, mayor. Narasam! Saan ka ngagpatay-patay? Nagdaw mawawag. Hindi magkayam, engineer. Hello, engineer. Kumusta ka dito'y pagbaludan, Abalayan? Natuok, Abalayan.
Malaksay. Nakaulda nga kang malmalang. Ado pa ti lamok ng rona ti rabi ay. Ay kayo. Ay kayo, abalayan. Tajay lagi idda ti obrayaw. Kaya kung ti rumor di ti pagbaludan na balayan. Amira anak. Tatang, di kay agkanat. Uri ta kasarsaritan ni Miguel ni Attorney Macario, babaan ti cellphone. Barang asikasuan ti abogadaw ti panakapyansa. Wen tatang, as-asikasuan naman siguro itan. Inawagan ni Miguel. Makarwarak lang nito eh. Mapanak iti balay ti mayor. Anya, ay sus tatang ay Di ugam din tagpakita kin ni Mayor. Ano, pagpupungtutan na kayo. Anya, iso pa, tiyan naganas na ngagpong taon. E dinto ta naka-adon, tiyan traso na kada kami akatalunan na. Tatang, adala nga maisagmak kayo, napatuloyan niyo ti plano yo. Saan kayo na mapanidjay, no makarwar kayo dito pagbalutan? Napinda sa damag, Boyong. Panggap ka di iti anak yu ti bagbagayo a good news, Mayor? Saan? Awan pa kay naigan ti anak ko, iti ko na ka na yung bagadamag. Nabalin nga rod ama-amuan, Mayor. Itay mawag ni engineer, kuna na abasid langan ti magaburan, iti pagdiswan to ti eskwelaan. Di parugyan yun to na dagos. No makomplito ti gabor na, Mayor. Wan, taisot saritaan mi. Santo nga tangad at dala nga agriri nila kay Matyas. Nung makita na, mapatakdaranan ti ilablaban na maagraryo adagayo, Mayor. Ha! Awan karbengan nagagriri. Tadi namat naga, makital talon dalaing Boyong. Kasano nga roda, nagbaligi da. Mapaagraryo ti dagayo, Mayor. Santo ang mapasamak na ita. Pabet takak ti gubat iti nagbabaltan mi, no ipilit na. O sige, attorney. Agyaman kami launay. Bye. Miguel, anyat nagsalita niyo kini Attorney. Kunana nga'y karigatan na arumwar ni tatang itangalda. Akpaiso? Hagyaman hak. Ni abogado Macario ti pagyamanam. Taiso ti mangirim-remedyo iti amin. Iti kasta, makarwar adagos ni tatang. Adala pagdandanagag. No makarwar ni tatang. Ni, anya na ita? Kunana, ano makarwar? Mapanadagos iti balay da Mayor. Anya? Ituloy na kano ti makirinlisot. Ay na, panag ko na, saan adakas amapan makilinawan? Takalintigan namat amira. Ni tatang tinagarabyado. Katrumbang lang nagsungbat ni Mayon. Miguel, sika kumatikadwa ka mang parukmakan ni tatang. Angam, saan mo't gayam? Sika mo timang patpatibkar iti pakinakam na alumapan. Nabayagan na lumablaban kami kini Mayor Amira. Tasaan amay kanatan dagitar aramidin na? Ngam isardan yung tilablaban nyo apan nakaagraryo ti daga ni Mayor. Addan dagiti biyag ana ay sakripisyo uga pulang iti day tatarigagayo. Amira, addan na yit nag-alintag may papan iti day taabanang. Iso ti rumbang nga masurot. Saan kit di ati kayat latan ni Mayor Placido? Ay yaman na, iti yumanan pa ng sarong karakanyak diti pagbaludan, Miguel. Saan kay ngagyaman tatang? Asino kumapay tagsisinakit? No saan ada tayo lang agkakapamilya? Kaya nga raw, tinagsaritaan nyo itay ka ni abogado Macario. Ikarigatan na kano ang makarwar kayo dito eh. Ingana no malem tatan. Nagyaman na pa raw. Sa dino nga, iti pangalaan niya, iti pagpiyansa. Di kayag da nagtatang. Usarin mi pala ang tiparwad mi ang nagkasarki ni Amira. Ay, una yan, iti kastaw. Dapat iti kwartayo, kat madakdakamat di tao. Saan kumaday ta ti panunutan nyo tatang? Napatpatag ti irurwaryo dito pagbaludan. Ngam ti duldulin mi akwarta mi, kin ni Amira. Kumusta ti anak ta, Agripina? Aday ta, matmaturog manan. Saan mo ka di pa yan nakasarita? Sipod na ka rin. Saan pa'y? No kasaritak, kitkitaan nakmatlatan. Nabayag ka din na nakaturog. Adan may nga oras. Sapay lang ko ba? Tay di kadak katagring.
Iti kasto yung sitwasyon ti anak ta. Saan ko ang magawid ang lahat ti agdana? Aday ta ka manan. Kumarkaro ti sitwasyon no kastalatan teraramidan. Saan ka ngagdanak? Barang makasalita ng tumatlangan. Placido, kitam, ininot nga agmulagat ti anak ta. Siyak man ti makisarita ken kuana. Sige, honey. Parang sikat ka sa una. Chloe iha. Siyak ni babam. Adda kami ken mamami di sibay mo. Anya ka din ti marikrik na. Agyaman na ka. Nakasangpot tamatlangan dito'y balay, Miguel. Uy, indak partyan dyan tinili mo ang manok idirabi eh. Tapno da pagsangputan ni tatang. O sige. Tenak man ide magabgaburan ang kataltalunan ni tatang. Anya? Apay amapan ka ijay. Inaklaan kitaan. No, kasanon ti kalawat ti nagaburan da. Saan kan amapan? Ang mga no dagbambantay ijay at tao ni Mayor. Agriri kayo laang. Di ka madanagan. Matupalak ti riknak. O sige, papana ko. Di ka agbaybayag. Ang mga numadanunan da ka ijay na bayo. Apay nga may ka dito, Miguel. Kaya't ko makita no kasanon ti kalawat ti nagaburan yung ataltalo ni tatang, Boyong. Nanday ta, mulagata mo na yung bag. Taisunto ti ibagam, iti katugangam. Basit langan ti saan ang magaburan ka dagiti dandanin magapas a kapagayan na. Awanan kayo iti asikin konsensya. Nakatakis kayo. Di mo ibagbagat kasta. Tadagamat ti amok ti pagabgaburan na. Saan nyo adaga? Wan, agpaiso adi mi kuko. Ngam makonsensya kay kumaman. Dandanin magapas ti pagay ni tatang. Ngam indardara sukit din aginaburan. Gaputanas kan amarugyan kanon. Ang patakdaran da ito'y apasat ti dagana. Aday lablaban mi panggap iti iti adaga. Kat saan ko maarumbeng abas talatan garawin na. Tanatorturay kayo kadin ngam ti mismo nga akin kuko iti da ito'y adaga. Agbalbalin kayo nga aga-agaw iti daga. Saan kami nga agagaw, Boyong? Tadamot na ito yung alintag arumbeng kumamasurot. Pumanaw kan dito'y Miguel. Tama nga no agpinudot takot at dapay maisarsarak ka data. Uray na sakit pa ilang ti sakak at tinagbat ti katugangam. Kat saan kalat tangatrasan? Nakarit ka tadapaltog mo, Boyong. Kunak pumanaw kan dito'y Miguel. Paraw! Sikati pumanaw dito, Boyong. Yak kumaasutan ti paltog ko. Ngam natangkan ti ulam. Pumanaw ka dito'y wano paltugan ka. Sumumpat ka! Oy, nakarit ka tadapaltog mo. Kun mayor ti amo. Yung andan tulat tamot aldaw yung. Sige, kita kayon. Manong matlang tila ko. Nagdaya mo udompay. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nakaturog man ang ti anak ko. Diyos ko, tarapayan niyo ko man ni Chloe. Liyo ka di ipalubos ang mapukaw mi ti kakaiso ng anak mi. Ininot man ang ngagmulagat. Makaraing manan. Chloe, agsao ka kuma. Agsao ka, tapno jak matunay madandanagaan. Sige. Umaya kung di Boyong. Bye. Placido! Anya manan. Anya man ti bagam ti may nakpadinanon dito. Umay ka, darasam! Kure ka din ako yodan. Ibatan banta mga ni pagkarot na di tao nga kapapat. Ibatan Inuwadag na. Anya man ti bagam. Ure la guyudin nak ni turong iti unag. Ti anak ta.
Agar-aringan. Panya? Agpaiso ka di Agripina. Wen, namintalo. Sakbay ari mo arak iti kwarto na. Iso nga umay katabaran no makasarita daan. San met lang arutan nga agbalin nga uman ti anak ta Agripina. Wen, iso nga umay kaan. Darasam tay takasarita. Kunak na mabayag kay tinapanan, Miguel. Saan? Nagsubang kami kinibuyong, Amira. Anya? Nadanon mo ni Buyong, iji taltalon? Wen, aday dya mang bambantay ka rin agab-gabor. Kat, anya nga rin tinagsubangan nyo? Imbaga ka saan may parbeng abas talatan gaburan dati kataltalunan ni tatang. Tay tilaksin nga ada ilablaban mi itiray dya adagan. Dandani pahin mabalin ang magapas dagi dipagan. Anya nga rin tikinunaday dya abuyong, iti day tangay bagam. Unanakit din nga balbalin kami kano nga gagaw iti dagan. Dajay, nagpinudot kami. Inasot na ti paltog na, katimbaturong na kanya. Anya, Diyos ko, imbagta din nakapinaltugan. Natay ka kuman. Saan nakmat nga ta basta patayan, Amira? Di mo amuna niya taray ti panunot na dya atao ti mayor. Isuapin na nawakon. Takayat ko pa'y tagbiag gapukin ka. Lumapukaw ka. Tsaka mo na niya ti mapasamak iti biyak ko. Da kayo kinitatang tiraso na natibkara kadag iti amin na panlubok iti biyak ko, Miguel. Pumayak dito opisina yun. Itamot lang. Okay. Bye. Miguel? Asin ti kinasaritan? Ni Ator ni Makaryo. Okat, anyat imbagana. Anya dyan ang kumaipan mo iya opisina na? Ti pagpiansa ni tatang. Anya, kat, di mo ragbaybayagan na natin mapan. Agrobot kan. Wen, iti kasta, ijay ton balayo ti pagturugan na inton rabi. Ay, madanangan naglaan. Ang mga nurautan da buyong ni tatang kat patayandan. Numaamon da nakarwaran iti pagbaludan. Saan da nga tamot nga ramidon na ita? Kan may sa, ado mo ti karo ba yun? Awan lang atan ti mangikanawan o kas pagarigan. Tada umay mangdangran kini tatang. Anya nga tano, mapanta ka doon inton rabi eh. Anya? Oh, saan mo ka di akayat? Ha? Di mo kayat, gapot ang may santo ni nanang mo ang maturog dito balayo. Saan mo't di ang mabuting ni nanang ang maturog amay may sa dito'y balay? Lukas ta, mapantang rudkat ka doon ni tatang inton rabi eh, ha? Sige. Apantakad ka doon iti uray sumagmamanula nga rabi di balayo. Tapang palpaliiwan ta kadag iti manggurgura kini tatang mo. Oops! Ay, hapo. Nadagsan mo tayo sa ngarap pa kayo nga insangput ko. Nanang, naggapan nyo? Apingita kayo lang sumangpat. Napankam na ngayo kada kumari paseng. Nadagsan mo tayo sa ngarap pa lang tinaibagkat ko. Ado ka di pa iti kinayo adiyo na isalog. Ada pa'y 5 aripad. Inaktulatan inuton nga isalog. Saanin, nanang? Bayan nyo, manang danak tulatan ti mapan mangala. Angam isupay ti panangdan mo anak ko. Ay na, saan yun ang panunutan dayta? Kasaritak tulatan ni Michael, ta isut mapan mangala ija kinayo yo. Alawan nga raw. Taitid ko ti panangdan mo kini Michael. Saanin? Siyak tulatan ti pangtangdan, idulin yung takwar tayo. Tuanda kahit yung agatangan, di magatang yulat ta, nga ureawan kami kini Miguel. Alawan anak ko. Angam sa dino tinapanan ni Miguel. Awan samag. Napan ija opisina ti abogado, nanang. Impan na di pagpiansa ni tatang, tapno makarwaran ija pagbaludan. Nasaya at unay no mapiansaan ni Abalayan. Akaasim at alam-lamo ko ni ti pagbaludan. Wan nga rod, nanang. Tatagyaman ak unay kada kayo. Man nakaawat kayo unay. Ano ka, tatapat yan? Piyasan ka. Nagyaman ak, sir. Nagyaman ako na eh. Tatang, ni abogado Makaryo ti pagyamanan nyo. Isuti na nga si kaso iti piyansa yun. Ay,
Saan laan ni abogado makariyaw ti pagyamanak paraw. No di ka turid na kayaw ka ni Amira. Ta kwartayaw tinausara pinagpiansa. Ang bayadak to umit lang na jay. Di yun panunutan na bayadan, tatang. Awan mo't sabsabali ka da tayo. Ribeng na lang at tulungan na kayo. Anya ti kulam, hepe. Napiansahan nila kay Matias katrimwaran. Ha! Pato apanggis. Apay, anyat mapaspasamak kan kahani. Makapungtutak Agripina, gapoy timpadamag ni Hebe. Napiansaan kanon ni Matias kat nakarwaran. Anya, simperkwensa. Sigurado amang riribok man nga rudan. Talaga. Ngam saan na mabalin, ngaysot manglapad iti madama panang pagabor ko iti taltalunan na. Mangalak iti kadwa ni Boyong ngagbantay. Isu ti kasayaatan, hani. Tapno saan na makaiskandalo ni Matias. Kanuray si ka, layunam kumamat ti bodyguard mo. Amang ano pagaramidan na ka iti dakas. Siyak, may sa mayor kan nabilag. Kasla nagseba na simot-simot no siyak to may nakaridan. Saan ko akabutang ni Matias nga uray si siyak lang timang sawa keng kwa. Tinagbat ng tupay ni Boyong. Amang ano isublat na kamatatagbatan. Ha! Di nan tumaaramid daydakan niya. May sala nga balat ikatukad tibiyag ni Matias. Hello, Miguel. Kumusta? Anya ti damag dito pagbaludan? Nakarwaran ni tatang Amira. Ha? Agyaman Miguel. Kat? Ada ti taabay mo? At kayat na ka kano akasarita. Tada kano ibagana. Itad ko ti cellphone kan kwa na. Sige man nga, Rod. Kasaritak man ni tatang. Sige. Hello, tatang. Kumusta kayon? Amira anak, nakarwara ka ulit ipagbaludan. Nawaya akaon. Tinasayaat. Agtaros kayo pailaan dito'y balay. Agsasangot tayo amang rabi Agawid ako na iti balay anak ka. Unangam nagluto kami kiti nanang iti pangrabyan tayo. Padya, nakabapain ka niya abalayan no umayak pala mga rabi dita. Ay natatang, mabanglos laki ti dagiti linuto no di kayo may makipangan ditoy. Ala, kita agtulat na nga rodan no makaumayak. Basta agawid akpay. Nabayag nga may na diyak na kurkuran dagiti manok ka. Dagiti pala manok ti malagipyo. Basta, umay kayo di balay ha, tatang. O sige, bye. Nanang! Nanang! Apay, Amira, anya ti ibagak takas taunay ti apuram nga imasidag. Nakarwar ka nun ni tatang di pagbaludan. Napiyansaanan. Ay, nagsaya atan no kasta. Ay, kahit umay katimat lang dito'y balay. Agdiretso ka no pa iti balay mi nanang. Nabayag ka nung aminin adina na kurkuran na manok na. Umay matlaang mangrabi dito'y balay tayo. Kasla mapain nga rot nga umay ka no. Anya? Di pa'y kat mabanglas dagiti linuto ta no di umay mangan kat inlauman ta. Wen nga rot nanang. Numapain nga umay makipangan dito'y balay. Kat datayo langan ti dumano ni jay balayo, Amira. Halaan ta dagiti linuto ta ijay tayon ton amang rabi Anya? Ayaw na yan, napintas di tangay bagayo nanang. Datayo langan ti mapan iti balay. Oh, Mayor, apay nga may kayo. Abay, dakas. Iparit mo. Kaya't ko lang makita tinagapuanan yon. Kas makita yung ita, Mayor. Basit langan tisan anagaburan. Ngam, kunadag iti agab-gabor nga ikarigatan da nga ilipas aginggat agsipngat, Mayor. Nasayaat no kasta. Nang runa, ket nakarwaran ni Matias iti pagbaludan. Anya, nakaruwaran ti salbag alakay. Wen, saan mo nga ulitin pa'y? Sa dino nga rod ita ti ayan na, Mayor. Iti ka di balay da, wino. Napanpay lang nagpaing iti balay da, Miguel.
Sigon iti damag ko, nagdiretso iti balay da. Ha? Ti salot alakay. Inaktulotan iti balay da. Patayat mayaw. Tonto! Nagkula! Adda ka di panunot mo, adda ka di linaon taulom. Ah, Di kag pampanunot. No inkarautan ni Matyas ket mapatay mo, sigurado ang mairaman aklata, mawatam. kasano ko mamairaman tinagan niyo mayaw? Tapising kaltulat tangatan. Ah, Gaputaan mo ti amin, asikati right hand ko. No aramidem day da, anya ko mati atapon da. Ha! Iso adi kagar aramid iti pakairamramanak ken pakadadailan tinagan ko. Tano kasta ti mapasamak, unaan ka ngay tapon na si Bibyak. Amira, apay nga da iti balkon dagiti linuto yung kininanang. Gaputa nagtulagan mi kininanang, ada tayo laangan ti mapan ijaan ni tatang. Alaan tayo dagiti linuto mi, ta ija tayo amang rabii. Kasta ka di. Nasayat nga rin no kasta. Tamabayin ka nun ni tatang nga umay makipangan dito balay. Ninanang tinangisingasing iti dayta. Ijay tayo amang rabii. Itukot tayo dagiti linuto mi. Italang amo ka man nagbabayin mo't gayam ni tatang mo no, kakastoy abambanan. Kaputasan ana iruam ang makipangan iti sa bali a balay. Ket, saan nga rod manakidaya? Talaga asaan? Mapanlaeng numanganak iti kasar, bunyag wano makipamumpong. Nangato pa imadla di init. Nakman kitaan di gamgaburan da talunay. Sino nagtis sa ngapangan asumungad? Agturong damat di tao Ay, Matyas! Ay, nagaya mo rita o padaipi nagita sumungad. Nagiti kakadwami aman nalaon. Ay, kumusta kan, Matyas? Jak namnaman na ito, ya panang sarong karanyo kanya kakadwa. Ay, nadamag may nga dakan, iso nga imay kamay. Magyaman na ka. Ay da. Werayak lang makaluay, panakakita ka na kayo ita. Ala, urayan nak dito. Anday nakalaan dito balay. Ay, ang natiin kaalaan aya. Anday duldulin ko abasay. Inakalaan, imbaglapag sa sangwan tayo. Pambaran tayo mo tan, tagpipin na damag. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Miguel, ipanmin iti tricycle dagiti linuto may kinanang. Yun namon may panidyan ni tatang, sana kam subyan nga laan kinanang. O sige, Amira. Ingkay nga rod ikargan. Taypan ko. Malaman. Ay, bit-bit kon to'y nakakaldero nga inna po, anak ka. Ingkamot alaan, hindi kasirola nga ayan ti masida. Inta ikarga iti tricycle. Una nang. Wala. Iyon na ulatan. Amira. Ada ka di pa'y alaan tayo ngaypan kadatatang? Tao may kayo tulungan nga bagkat? Diyan linuto may pag sinamit tayo, ti umay mumut bagkatan. O sige, mapankan. Dayjay, napanan ti asawa mamira. Sigurado ang masurpresa ni tatang mo. Tamakita na dagijay nga awit ni Miguel anapan iti balayaw. Sigurado ananang. Bagpagaam to, asaanan amapan iti magabgaburan at altalon niya o. Wen nanang. Narigatan, no may sagmakman ni abalayan. Natuok ti mabalod, ken kastamot ti maospital amira. Agyaman na kiti singasing yaw. Apanagrali tayo iti sango ti balay ti mayaor kakadwa. Bareng no iti day tanga ramiden tayo. Maamiris na amadi dagiti aramiden na kada tayo akatalunan na. Ay, well, Matyas. Sige, ingkamay. Alaway. Agkikita tayong tulangan itong madanaw tiralay. Ay. Limag antibarukong ko. Iti panang sarong karda kanya.
Nagsaya at Jim Bagada. Amapan kami agrala iti sango ti balay ni Mayor Placido. Tatang, Lah, ni Miguel. Iso na ita dimta nga naka-tricycle. Adot karga ti tricycle tatang, dituin balayo ti may panganan. Itikas ta, makapagsasango tayo amin. Iso ngayon nala kung dito iti linuto da amira kanana. Anya, nagsaya atay. Kung napanunod yung adituin balay, ti pagsasangwan tayo. Ala, ibabata nga rudan, nagiti linuto yung ataraon. Kung tatang, ang andaman pa'y damagan. Anya na ita? Dagiti mo't kakadwa tayo amanalon, dagiti naggapo dito balayo. Anya ti may day maga? Sinarungkaran rak, tanadamag da, anakarwara ko niti pagbaludan. Kan insingasing da, amapantay to agrali iti sango ti balay ti Mayor. Ani arason ngayon tayo agrali, tatang. Gapo iti panang pagabor ti Mayor iti taltalunag. Adi pa'y naapit, nagiti pagay ka Ni, napintas day taasing-asing dagiti kakadwa tayo tatang. Wen, masapul akong di na rin tayo ni Mayor. Gapo iti pan nakadadaal dagiti dandanin maapit na pagay. Nagriring ti cellphone ko. Sino nga tamot ti umawawang? Hindi mat gayam Chari a sekretaryak. Hello, Chari? Ada ka di problema tay mawag ka? Ay, agyaman ak no awan parikot. Makaamu ka pa'y lamang kita kadagiti tao tayo. Tsaka muno ka ano ang makarwar ti anak ko dito yung ospital. Taging ka ita, di pa'y makasao. Nakariingan, iso na lang ta saan mi pa'y ang makasao. Sapay la kumachari. Agyaman na kiti panang ikarkararagyo iti anak ko. Okay, sige nga Ruden. Bye. Apay anak bayag ka anang subli, Miguel. Di amumi kan nanang katapag subli ka. Gaputa ado ti istorya ni tatang, may papaniti pa ng pasyarken ko na dagiti kakadwami ang manalon. Anya? Ano kasta, naamuandan ang nakarwaran ni tatang iti pagbaludan? Sinarungkaran da? Wen, katamom, adain singasing da kini tatang. Anya day jay? Mapan kami kano agrali iti sango ti pagtangan ni Mayor. Anya? Ay sus, sana mabalinday ta, Miguel. Diyak kayat nga ramidin yung ti kasta. Kan, apay kumahamapan kayo pa'y laagrali. Gapu iti pa ng pagabor ni Mayor iti taltalo nyo. Amuyo mat, apagpatakdaran na kano iti eskwilaan. Agpapanpay, Amira. Sana may parbeng abas talatan pagaboran na day jay apasot ti taltalo nyo. Nang runa, kat adda pala ang pagay, kandandanidan magapas. Uray pa'y. Delikado ti plano yung amapan agrali. Nang runa kat mismo pa'y asango ti pagtaangan ti Mayor ti kayat yung papanan. Amira, rebeng na lang akong di na rin mi dagiti maringar aramiden kada kami ni Mayor. Na naman na tinulayo ang manok abalayan. Agit itlogan, ti pinartimi kini Amira abalayan. Isuan na taba. Wala, agkaldo kalata. Abrutem, ti saan mo unay apampanangan ide-ide pagbaluda. Ay uwan man abalayan. Tapno adan to pamigsak, inton mapan kami agrali kada Miguel. Ay na, tatang. Ay anyon. Saan yun nga irengreng ti ginaburanda at taltalon? Talon damat day jay. Kukuha naman day jay adaga, tatang. Sana mabalin na bastalatan gamsawan da, ti karbengan ken kalintigan mi katalunan da. Dandanin magapas di pinagaburan na. Pagpatakdaran ka no ngamin iti eskwelaan day jay abalayaan. Uray pa'y abalayan. Sana mabalin na basta pagaburan dalatan. Adumot ti gastos ti agtalawn. Isa lumaban kami. Mayor, nakumpleton ti gabor. Mabalin yun akasarita na engineer. Tapnurugyan dan nga ipasdak ti eskwelaan, Mayor. Wan, awagag to buyong. Naske na marugyanan ti patakdere kapagadalan. Saan tungatan nga agriri nila kay Matyas, Mayor? Oray agriri. Ha, awan ti maramidan na, tasan na mo talaga.
Talagakmet. Di ba magtobay? Ay, saan lang at ibab ti maramanan na, no siya, ti masarang na mayor. Buyong, Ah, ulitak. Sangko akaya ti may ramraman no agaramid kay ti saan amay kanatad. Iso tanangam, ha? Tanangam ti karo mo. Tamangan no siya ti mang tibab keng kalok. Amira, rabiin, nga mapaya di kay paimutla agawid kada katugangam. Nila ang nanang timapan maturog ije balayda. Itulnog ni Miguel enton madamdama sa agsubli ditoy. Maturog kayo agasawa di tibalay. Uwan tatang, nagtulagan ni kini Miguel akaduan da kayo pailaan. Sa anak mo't amabuteng agmay-may sa maturog ditoy. Amo mi dayta. Ngam narigat na noon kaduayo ditoy. Amang nurautan da kayo dagiti tao ni Mayor. Dabuyaw, tidak nakamataw. Uwan tatang, isuda mati ka kontrayo saan aya? Saan ko akabuteng ida? Padasin da ka may rautan. Makipinatayak ka na kwada Tatang, kaya't may ni Miguel anatal na kumamot kan ti panunot yo. Lumakay kayon. Saan tungagtal na ti panunot kaw? Aging nga si bibiyag ti mayaw. Basta mo ti tinadyabuyaw. Anya? Isuda ti mang parparigat ka na sayaw. ti cellphone ko. At tao mauawag. Nimot kayam, senyora. Ang tatibagana. Hello, senyora. Boyong, itay pa'y nga uawagak ti asawak, namdi mat sumungsungbat. Amang ano nakaturugan, senyora. Kasta nga ta. Agririg mat ti cellphone, ang amdi na sungbatan. Isuasikan ti na panunot ko nga inawagan. Adda ka din nasisita nga ibagayo kini Mayor, senyora. Pakibagamtuman, asakpay asumrag iti munisipyo inton bigat. Dumao astupay dito ospital. Taapay, senyora. Basta ibagam, nga da napatag ka ibagakkan kwa na. Isuasapaan ng tuti umay. O sige, senyora. Ibagak to kini Mayor, ta imbagayo. Amira, sabay lang kumata. Nakasagana ka. Kayat mo. Tiyak niya. Among latan na. Dito pa'y balayo, ti pagkapasamakan, ti umuna linailo ta. Di na kumaman ang paidaman. Sika talaga. Ay, makamu ka malangan. Tinto man lar aramidam na bikatan. Lilaw na, Amira. Saan, Miguel? Anya saan? Kunak no siyakti mo na. Gamadan mo na ang inayat mo. Saan? Saan napod na dita? Siksikalahan tinayat ko. Apay nga rod, asan ka abirhin? Asino ti mo na anang ipayam itibagim? Saan ka nagsayat? Sumbatan ti sa lutsod ko. Ano din nakayatin? No karimon na kon. Kaputasan na si katiin mo na kanyag. Sige. Nawaya ka mangisin na kanya kon, Miguel. Awan ti mabalin ko. Nung mapukawan ti panagayat mo kanyak gapulaan iti na ito'y anadoktalam. Saan, Amira? Tsak kaya't nagsinatan. Tsak may duran ang mapukaw ka kanyak. Apay nga ro na si Diran na kiti na doktalam. Gapot at ti amo kat sisyak lang. Ti lalaki nga inayat mo. Kinunakmat. Siksikalaan, Miguel. Di mo ko may makatigas na. To saan ka matan ang nasinaw? Makamu ka. No saan ka mo matiti magpagak? Nadalos ti konsensya ka ng ibaga. Asikalaan, tilalaki nga ay ayate. Siksikalaan. Amira, parbagon sapay lang itay rimor ni Miguel. Tay bumangon na awan mo tan di tricycle na. Uwan tatang. Ada ka no papanan na. Iso asinapan natin nagawin. Papanan na kano aya.
Jak man amo, di namat imbaga. Di na magmukumaat tapno amom ti pang birbiro kam kenkwana no sana makasangpag. Jak mat di namagan tatang. Anya nga ron ti pagluganam ita nga agaway. At damay ti tricycle ni Edward akaruba tayo. Kasaritak tulangan, agpaituludak kan kwa na. Nga sige, mayat mo't na ita. Oray sakton ti mapan mangibaga ka na Edward. Hanggang agoray ka man. Apaya kas talaga ti matam. Ah, Nagsangsangit kan samay. saan tatang? Saan na ka nagsangsangit? Awan ang yaman na daytoy tatang. Miguel, arak matan ti sinangom abigbigat. Ba anak lang, nanang. Kahit ko tuminom. Adda ka di parikot yung agasawa. Alam, natayumat amin, edi tinagsasango anang rabi eh. Anya aya ti paging inumam iti nasangar. Awan, nanang. Kahit ko lang tuminom. Sana mabalin nga ibagak tipon, no? Hoy, Miguel! Ah, No awan parikot mo. Apay nga rod anay mayon ka. Kwa, nanang. Anda lang nalagip ko. Nagapa kay samot kini Amira. Taapay adi mo kadwa nagaway. Saan, nanang? Apay nga rod adi kay nagpuyog asimbang pat. Anya tira sound. Gaputain lutuan na pa lang ni katugangak iti pamigatan na, nanang. Uwan. Dahil tirason. Iso adi kam nagkuyog. Angam, inaktumutla, sukunan numanam nama. Sige, di mo nga rod baybayagan asukunan. Tadito'y tumatla ang balay ang mamiga. Adalinuto ka na imas asida tayaw. Ngan tuman ka kan ti ibagak ka ni Mikel. No agdamag tumanan may papan iti nadoktalan na kanyak. Ti cellphone ko. Sino nga tayo mawawag? Hello? Kumusta ka, Amira? Ay, ang plasido. Kunakmano nalipata mo titimag ko, Amira. Iti ka ano man? Saan ko amalipatan ti demonyo akaskan ka? Tangiwat mo. Kunakmata sa yatam ti mag-isarita ka niya. Apay ay mawag ka manan? Awawaga kita ni Miguel ngam di nagsungsong batan. Iswasikan tinawaga. Anya ti ibagam iti asawag. Ibagam kanya akong saktong ti bangibagakan ko na. Kaya't ko ngay baga kang kuwana nga sardeng nam. Timang sogsog iti amam. Nagririri ka po iti kinaburan mi atal-talunan na. Saan naman asugsugan ni tatang ko ha? Anyasan? Edento tadda na kay dalon kanya. Pagpagaam ti asawam. No kayat mo anatal na ti biyagyo. Anya? Anya ba iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaeng programa tayo, Iloko Love Stories. Naimbag na oras yung manen papagayam, itarogon daw ay kaya timtay mandingged. Titulo iti may samanen napakasaritan, nga ingkam napili ay tampok dito ilaeng channel tayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon ngayon kay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Nagapo niyo tatang. Apay nga ta kayo lasong ang pat. Nagapo akit yung dress shop ni manang mo akandi. Ta inalak man ti pinadayat ko kinkuha na abarungkaw. Ay, so dito nakasupo ta bit-bityo. Uy, kapimpintas. Ta sa kamis mo tinagpili ti burda dito yung barungkaw. Ay, kitaan tayo man nga ron. Mabit lang ta irwar ka. Datol, kita. Nagpintas nagpaiso ti burda na itabarong tatang. May pakita, may sakayo man nalon. Ta nakaburda ti sinandawa ti paagay. Uy, iso ti pinilik ang burda na. Ta jak ibain ti kinaman nalon ka. Napintas tatang. Napintas ta barong nyo. Labaam tu nga roden sa mundo plansaan. Tapno, tinto lamang isuutan intong dumtang ti kaldawan ti kasarya. Miguel,
Daytoy Pilipiniana nga idudulin ko nga ipabado yun to inton mataya. Ipagbadok tulatan inton kasaryo kini Amira. Anya? Ay, saan nanang? Ada pinadait mi kini Amira abado yo, asaan na dayta? Anya? Sa nagpadait kayo pailaan ay ti kawis ka. Wen nanang, kat sigurado amo gustuhan yun to. Inton makita yo. Anya ti muda na aya. Nalipata ko no anya dya imbaga ti designer amuda na nanang. Ang basta, napintas. Uray, saan kailan ti kumana nagpadpadait? Adi pa'y iso apaggastusan. Nanang, masapul ang napintas kay mat inton kaldawan ti kasarmi. Tako na ni Amira, sipod di natulagan ti kasarmi, ket nagpagpagwapo magta ni Tata Matyas. Anya? Kung ang aro dagiti sutil agagayem mi, amakadlaw da iti panagpagwapo ni Tata Matyas. Ket amangan kanon, wadamot na limod a panaggusto na kada kayo. Ay, por Diyos por santo, pagpakawan durgay. Ay, awanin ti isem ko ang makiinay at baraw. Sa maysa, jak pulos isukat day di Diyos ti alwan na nga ama. Nakaadayon dagiti nagatras at tulisan, senyora. Nauli mo kan ti aglawlaw. Natayngatan ni Senyorita Boyong. Umay kayo, senyora. Intay ti nakakitaan tayo, anak kapasagan, timang bakbaklay itay kini senyorita. Wen Boyong. Isun sama ti pagturungan ng iti pulis. Diyos ko. Sapay la kumata na bati ti anak ko, Boyong. Agripina. Anda ka din tabuyong ganda kiti pulis ngayon baong ko. Awan, honey. Nagkikita kami. Abay nga ron ngagsangit ka. Adya ti mapasbasamag nila. Napalaban na Boyong iti pulis nga imbaon mo. Anya? Apay nga ganugog ka. Saan ka masigurado no si Bibiago no natayan ti anak ta? Apa to apanggis. Tapay. Kanya na pasamak. Iti ubinsi ba nang iti pulis? Kat natamaan ti tulisan amang pagpaklay iti anak ta nga aglibas kuma iti paggugubatan. Anya? Natay ka di titulisan? Kati anak na. Dahil ta tinagpilapurpur tsaka na kami amin nga anda ita ditoy. Takalpasan anak atras nagiti kalaban. Kat saan mi anak kita tinapasag at tulisan anak baklay ka ni Chloe. Anya? Mga nusan madlang nga napurwan. Kat nakalipas madlang. Kasla di kampatya na si Bibiag Hadi. Tanakada ado adahara dito'y nakapasagat ti tulisan. Kat ningarod Chloe. Dahil talaunay ti pagtandanaga. Tanabiro kan mi ti bistida kan balabal ti anak ta iti kasamagana na ro sa petidara. Anya? Lukas ta. Natay nga tanti anak ta, Agripina. At Matyas, nagdengag kay ka di iti damdamag, iti radyo itay bigat. Wain baraw. Ket siguro iti damag. Nakalaban ka naman na nagiti pulis, nagiti tulisan. Nakapsot na iti pulis, Tata Matyas. Ta iti dayjay apa naglalaban da. Adda ka no idi ni Chloe iti ikot da. Ngam di damot latan na agaw kadakwada. Si Bibiag pa'y nga ta. Dahil tangarot ti saan da masigurado, Tata. Tadda ka no nabirukan da akaus ni Chloe iti kasamakan, nga dadara na. Makarman ti mayor, kadang iti sana nasayat nga aramidin na kadatayaw, akatalunan na. Una, ngam saan kumamot adag iti inosente akabalay na tagi karo, Tata. Niya po Diyos na tanti makambaw. Ewan kaya, nagkita kami iti technician tayo itay bigat. Kat napintas ada magtindanon na. Anya reta, Tata. Anda ka na, nagiti ayuda nga abuno kas kada pestisidyaw. Para iti second crop tayo. Isang agmi-meeting tayo tao. Wala, Tata. Pakamak to nagiti kakadwa tayo. Ang niya ti makulam iti nasarakan niyo. Abado ni Chloe anaro sa petidara Boyong. Nodara na dayjay mayor.
Kat mabalin ana tayon ti anak yaw. Aray ko. Apay pinarusukan dak mayor. Kaputasan ko ang magustuhan timbagam. Sana mabali namatay di anak ko. Awatin nyo na isutigasat na mayor. Bagka ipilit mo. Nagsakit. Apay pinidduhada ka dinanog mayor. Diyak nga rin magustuhan ti sungbat mo loko. Hala, pumanaw ka lang dito sang wasak. Sa mga nusan lang na nakas na ti baramanam kanyak. Uwan mayor. Sige, di tayo. Oh, salbaga. Oras anatay ti anak ko. Agsagana kayo at tulisan. Si Kati Mayor iti daytoy nga ili. Nga magbalbalin kamat nga inutil iti pan nakarescue ti anak ta iti ikot dagiti managdakdakas. Di mo man magbaga ti kasta kanya kagripina ha. Araramidag ti amin nakabalak. Tapos na makasangbot lang si Bibiyag ti anak ta. Si Bibiyag pa nga ti anak ta, Placido. Day takot ti rikat na ka. Nikatibo amin na pampanunodam. Anya nga rin ti plano, beta. Mapanak kini provincial director. Agkidawa kiti tolong. Hindi pa'y kumagay na ramit mo na ita. Yamok nga bin. Lakaan-laang dahiping rescue da nagdangam sa malgayam. Ikaw garudan, saan ka nga ang taktak? Nunas ka na may sa batalyon, timang rescue ti anak ta. Aramida, mani. Miguel, anya dagijay nakasupot nga da iti sibay ti balay. Dagitin niya nila Jerwin na pagdekorasyon ni Tarubayan tayo, nanang. Nagadumot na dekorasyon. Imbagak namin anasken anang ngayod to ti pakaangayan ti resepsyon, nanang. So adi kay ko man nagreklamo. Hado amulis tiyawin no trabaho. No kumamayat idi ni Abalayan Matyas. Simple laan ti kasaryo kini Amira. Agad awan kumaunay mabanog ka datayaw. Aganos tayo latan, nanang. Uray kat dandani. Sa bagay. Sumagmamanulaangin nga aldaw kat ikasarmonton ni Amira. Andamadmadlaw ko kinkuha na baro. Nanyaman ti magmadlaw yung kini Amira, nanang. Kasla agkutong gan nalusyaw. Nya. Isumat ti obserbasyon nyo, nanang? Wow, nasaan mo takas da ide? Ano, adda nga ta sakit nga anak ka? Awan ko, nanang, at nusalud-sudak, nanang. Ang gapo siguro takanayon ang mabambanog, gapo iti kaadungas asikaswan mi iti umadanin ang kalay sa amin. So akas jay. Ngala, sa apay la ko mga ron, tawan sakit ti adbalinto nga asawam. Agulimat kayo. Ulimat. Tada importante nga baga kada tayo ti panglakayon tayo. Sakbay ti amin. Kablaawan kayo pa, itinaimbag nga daw kakadua. Nangagaya kiti meeting, tayo bagak kada kayo, nga dan lang iti ayuda tayo ngagtaltalon, para iti chicken crab. Magmagayaw. Abunaw, kan pestisidyaw, nang iti nakasaganan nga ibunong ti DA, kan adapay pan nakabunus tayo kakadua. Umay dapay agpurga, kan mangta iti vitamina kada iti dingwin tayo abaka nuang kas kada kabalyaw. Isa di yun to yan adayo ida inton umay nagiti technician tayo. Adaw itag ti gobyerno nga ayuda kada tayo. Isa taripat kun tayo mo at alasaya at nagiti mula tayo kakadwa. Oh, kumusta ti panakisaritam ka ni Provincial Director, honey? Hingkarina, ti mabita pa nakarescue na anak ta. Manipod ka na kiti tulisan. Nasaya at no kasta. Sapay la kuma. Tasaan nga agpatinggala ang iti sao. Nalaing day jay. Nuan niya timbaga na, isot aramidin na. Nay, Excuse me lang, honey. Adaw mawawag iti cellphone ko. sino day da ang umawawag? Abangan no dagiti nakasarita media tulisan. Saan nga iso? No dikat ni Engineer Juan to yung mawawag. Imbagak namin nga umawag.
taado ti kayat mo nga ibagakan ko na. Nasaya at do personal ko mangagsarita kami. O, di kasaritam. O, ato iti cellphone, honey. Hello, engineer. Amira, intun ka ni kaduang aldaw ti kasartan. Talaga ka di asantan nga imbitaran ni Mayo? Saan, Miguel? Kat ni Doña Agripina. Laglagi pa. Iso tinangtad itinayon ti pinagpaopera idi ni tatang mo. Uray. Uray iso saan tang imbitaran. Ano imbitaran ta? Sigurado mo kaumay ni Mayor. Iso na saysayat langan no awan ti awisan ta kadakwada. Wala nga nakasaysayahat ni Doña Agripina. Uray pa, Miguel. Kinagpaiso na. Rantakit di nga awagan. Taamuat. Noan yamat tinagbanagan ng tipan ng birbirok dakin ni Chloe. O sige. Awagam to nga ron ta kasaritan. Tapno, inamot ibaga. Akasla di mon am-am mo ida. Itilaksid nga isuda ti may saan nakatulong kada kayo. Boyong! Umay ka man dito, itanday bagag. Ano di bagay, Mayor? Isaganam tilugan, tanda papananda. Sa dino, Mayor? Mapanta itinyawat ko kinimatya sa taltalunan na. Agsasarak tayo jay kada Engineer Juan. Anya tiramidin tayo, Jay, Mayor. Kaya't ko apatagdiran. Kadagitim baga kinikin ka, Boyong. Anya, apay nga iso tinapili at pangipasdagan iti eskwelaan. Hospital, apartment kan, panganan, Mayor. Gapo, taigi di highway. Iso ti kapintasan, Buyong. Amo ka din nila kay Matyas, dagiti plano yung, Mayor. San bay? Ibagayo kumapailan, Mayor. Sakbay nga intay pasyaran dagi adagayo. Tondo! Apay kung mga ipakadak no kaya't ko apasyaren. Natorturay kit din nga musyak. Napintas man ang tipagayo, Tata Manchas. Namsek ti binukal dagiti dawa. Ay, amom ka na iti sekretok, Miguel. Ha? Anya, Tata? O muna, hybrid dagiti pagay ka. Ken sa anak nga agpupo or iti garamay. Ken organiko aganagan ti us-usarag. So anabun aslat ta ti dawa dagiti pagay ka. Kastaya, Tata. Ni, diyan mutlugan ni Mayor diyan nagsardeng iti batog tayo. Anya nga tamanan ti bagana. Ni, limsagan ti mayor iti lugan da. Umay ka, sabten tayo da, ta agtugaw tayo ijay sirok ti akasya. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Maya, dito'y sirong tinagkal nga ka siya paglilinungan. No kastorya na punot, Matyas. Nalamis kan presko ti polo iti angin, ngaggapo iti laod. Uwan mayor, dito'y pa iti masansan a pagmimitingan may kadang iti kakaluak. Ada ka di bagayo, Mayor? Tarinanta na kami dito'y talon. Natural. At dami kayo. Ngam sagbay ngay bagag ti gagarag. Agmeryanda tayo pa iti kinatang ko abibingga. Sinubusugak pa lang, mayor. Oras siyak, Mayor. Sa anak pa yan napalpa. Yawid yun tulat tanday tabibing ka, Mayor. Tagabuteng nyo ka diakanan ti kinatang ko. At apan nyo nga mga no inikakiti sabi doon kasta. Ay, saan, mayor? Adayo akas ti panunot mi, Mayor. Ngamala. Tapno, di mat mabay na ni Mayor. Mirindaan talatan ti bibing ka, Tata Manchas. Ewan na para. Sanan, di yun ka ng tigijaya kami rin tayo. Tama nga wag sakit ti tiyan nyo. Kat pabasulin dakpaya sinapidungan kayo. Anya? Bayong! Umay mo alanan dahi ti bibing ka, tas ikanti mangan. Ipakitam kadakwada nga awan sa bidong na. O anya, Boyong, namsog ka? Hindi ka pa'y makasaw ni ti busog mo. No, impilit mong tumot kami, nakinan amin di. Para itindo at tao, buyang. Ni nagbukira rin tapusig na. Bayan nyo rin. Magitayo, Miguel, Matyas, sana na tayo ni Boyong anangan iti bibing ka. Para kumakada kayo na dyan. Saan mimot ngayon baga nga da sa bidong na, Mayor?
Ang kunami itay, asibubusog kampay lang. Kastangag pa sumayaw. Nakayumot lang ka ti mangrugrugi ti panunot. Pato apangges! Isardeng tayo na topiko, ti panangan nyo kumay, ti mirindayo, abibing ka. Tamangan, numayaw awan, ti gagara. Kanya nga minti bagayaw, mayor. Kaya't ko ngay baga ka na kayo. Atin yawat ko king kaadagatal talunang Matias. Patakdira kit eskwelaan kan ospital. Anya? Saan Pato apangges! Nakano pa'y anatorturay ka ang makitaltalon ngam siyak nga kintalon. Siyak na kindaga. Sana may parbeng abastalatan ikatin nyo ti makitaltalon kada kayo. Aging ka si Bibiagak. Ilaban ko ti karbengak kas makitaltalaon, mayor. Sige! Mabanggalat tayo ti kahit mo pagkabangan. Saan ka akabutang? Kat surutin ka! Tatang, nagsangputan niya matarak. Ada ka di parikot yo? Ay, nakalamira. Anya dayta, may papan ka di iti umadanin ang kalay sa amin kini Mikel? Sana dahi tati problema kanak ka. Anya nga rod. May papaniti taltalunak adaga ni Mayor Placido. Ay, apay, anya ti problema. Dakta kayong samat latag parparikot. Kaputas sak ti kalawaan ti awat at talaon. Kan aga-abay amin na kinaleng na sakit igit ti kalsada. Kaya ti Mayor pagpatakdaran iti eskwelaan kan ospital. Anya? Sana mabalin tatang. Talaga saan na mapalain. Tadamot karbengak kas makitaltalaon. Awan ngam, igam ti mayor ti turay. Oray pay. Saan nga amin na pangupisina ni ti gobyerno katengel na. No ituloy ti Mayor ti plano na. Inak agreklama o iti masaknan nga ahensya. Sige, Colonel. Aramidin nyo amin na rumbang. Nga malwadan nyo kumamasugatan ti anak ko na makita yo. Wan, narikatan no dagiti balay o ti makatama kang kuwana. Sige, Colonel. Agyaman na kit impormasyon. Sige, bye. Asino siya imawag, hali? Ni Colonel Coloma. Imbaga na kalpasan ma-surveillance ti bantay ang maatap ako dagiti tulisan. Isayang katdan ti obensiba. Diyos ko, kasanon no may ramraman ti anak ta mapaltugan, hali. Dayta ka manan ako na. Pasigan negatibo ti pambarunotam. Awan da ka sa mapasama kita anak ta. Inggunam-gunam ko ken Colonel ngalwadan da masugatan ni Chloe. Sapay lako mga rod. Tawan to ti dakas ang mapasama kiti anak ta inton sumangpet dito'y balayan. Anya ti kunam, Miguel? Kayat ni Mayor apatakdaran iti eskwelaan kan ospital ti taltalunan ni Matias? Wala na. Katetalaw na iti parikot ita ni Tata Matias. Kan saan lang gayam nga eskwelaan kan ospital ti plano dang ipatakdan. Anya pa'y nga raw? Kaya't dapay kano apatakdaran iti apartment kan restaurant. Kasta ka de? Wala na. Kahit anya nga raw ti kuna ni Matias? Siyempre, di na kayat. Ilaban na kano ti karbengan na akas makitaltalon. Mailaban na nga ta, anak. Apay akas ta ti saludsod nyo, nana. Gaputa dagiti plano ni Mayor nga ipatakder. Kat para iti pagsayaatan dagiti amin nga iturayan na. Wen nga agpaiso, nanang. Ta eskwelaan, ospital, pagkasiraan, kada panganan ti kayat nga ipasde. Ang panunutan na kumamit nga adamapiktaran at tao. Anak, iti plano ni Mayor kat panagkunak. Adun to ita ti umayon kan kuana ngam ti ilablaban ni Matias akarbangan na. Miguel, no kaano pa dandanin ti kaaldawan ti kasarta? Isumot ti isasangbay ti sabali man na problema mi kinitatang. Anyakit nga minti nakapanunutan ni Mayor nga agpatakdar iti pribado nga eskwelaan kan ospital na. Nalipatam ka din. Nga iti laksid a politician ni Don Placido. Business-minded pa na ichay. Mananggundaway unay ni Mayor. Ha? Pudno dito nga imbaga, Miguel. Apay kasla, agluwa ka manan. Ha? Saan? Napulingan na sa.
Napulingan ka no tinaybagak ama ng gundaway ni Mayor tinakaluang, Amira. Saan? Apay ko makit din na makaluwaak nga po iti dadya nga imbagam. O wala. Sardeng tangaro din na pagsaritahan ti may papan iti taltalon niya. Barang nung makonsensyan tumutlaan ni Mayor. Kat di na ituloy ti plano na. Pinunumat ng dabasom. Kas kamat la malaglagawan kan may ibusan iti arak. Ado, tiduldulin ko. Isuadi mo unay bigbiglaan, dagtagay. Imasag namin unay tiraman to'y inwarayo ita nga arak, Mayor. So, pinunok to'y baso. Ala, ituloy tatiaginom. Di mo baybayagan ta ba so di tatakulap mo? Tama nga numabuong. Ay, uwan, Mayor. Sige, uminom ta. As lakayat, tibagik timabartek boyong. Anya nga min ti makagapo akayat yung manan ti mabartek, Mayor. Gapo, iti anak ko. Anya? Ti amok man no di yung unay pampanunutan ni Senyorita Chloe, Mayor. Tondo! Nagkuraking kaajak pampanununan di anak me. Namnamong boyong. Aldaw ken rabi ang maburburiburan ak unay kapakang kwana. No apay kit namin adida pay na paluspusan dagiti tulisan, Mayor. Agi balbalas da kano. Iso, akinutibo dati anak ko. Hangam, agsagana dalangan. Dagitinton soldado ti agtignay, ket patapo kendamin da. Kaya't yung arod eram-raman mat at tumapok ti anak yo, Mayor. Pato apanggis, anyat kinunam. Kaya't mo ta si Kati una kapatapukan na. Saan, Mayor? Naibagak lang day jay. Kaputa amangan no maeram-raman ni Senyorita. Nung makita dagiti soldado, tikuta dagiti tulisan. Hinggunam-gunam ko, ngalwadan da masugatan din ako. Nurum swanto tirangat iti nagbabaitan dagiti tulisan, masapol adi may ramraman din ako. Nadawag ko, sino nga tama da ito'y? Nimot gayam, Colonel. Hello, Colonel! Anya titang-tangadam ititangatang tadi kamot mabalin titumanga di titaga, Agripina. Ag ijay dua military helicopter gagsarsarunong nga agturong iti bantay si Magaysayani. Anya nga tatimisyon da gijay. Amok, nanya ti misyon da. Tay mawag ita ni Colonel. Oh, anya ti misyon da, hani? Wanawanan dati kuta dagiti tulisan. Anya? Kayat mo asawan. Amon dagiti soldado ti kuta dagiti tulisan. Wan? Mabali na kadagito yagundaway. Nakadano rin dagiti soldado ijay. Anya pa'y langarod ti or-orayam, Placido. Mapankamatan ijay. Masigurado masana may sagmak ti anak ta. Pato apanggis. Mapanakagsaba, kasa ka di Agripina, kaya't mo ka din ti babalo ha. Kaya't mo at ti mayor, when busy mayor, ti sumukat a mayor. Nadadaka sa mapasama kanya, ha? Sinvergüenza. Di agor oray kalatangarudan dito'y balay iti damag. Kaya nga ron, ti kayat mo. Mapanakagsaba kas la simot-simot. Ha? Saan na mabalin? Iso nga uray klatan niya ti damag, Agripina. Miguel Barok, among ka din ti damag? Saan pa nanang? Anya ka di ti damag? Rimaot ka no dagiti soldado iti kuta dagiti tulisan. Ha? Ne, sa dino tinakaamuan nyo iti dayta damag nanang? Naibagan ni Susan, tanangag na iti radyo. Kasta ka rin nanang? Saan aday kan ti pagsaritaan taman Barok? Anya? Soldado dagiti nagtignay amapan mang rescue kini Chloe. Maaladan to nga tan iti ikot dagiti tulisan? Ikararag tayo iti apo. Tasapay ko man, tamaaladan nanang. Napanan da boyong kanti asawak. Iti kunada pagis-istambayan dagiti pulis. Or-orayan dati resulta ti panangaraot dagiti soldado iti kota dagiti tulisan. Diyos ko,
Salak ni banyo kumati anak ko iti anyaman na pagpagadan na. Iliklik yu kadi kadagiti balat ti kabusor. Kan kastamat ng dagiti na panrimaot iti kuta apaglamlamangan dagiti tulisan. Andaw mauawag. Sino nga tamat na ito'y? Hello? Agyaman ta sinong bata niyo matlaan ti awag ko, Doña Agripina. Kunak no saan asikat yung mauawag itay Amira. Sa balimat gaminan tinumber mo. Sino katakmamin ti SIM card ko, senyora? Anya ka diti bagam ta nakaawag ka. Kaya't ko kumatagdamag. No kumustan ti panang birbirok yu iti anak yu. Nagiti soldado tinagtignay. Katsapay lang kumata ma-rescue dan ti anak ko. Amuda ka din ti pangilimlimangan dagan ko na, senyora? Wan, takalpasan ti sumagmamano nga aldaw a surveillance nga inwayat nagiti soldado. Natuntunan damat lang ti kuta nagiti tulisan. Sapay ko mga rod, tamariskiw dan ti anak yu. Tulungan na kap ko mga agkararag iti Apo Amira. Tabarang baka amin matlaang nga si bibiyag ti anak ko. Wan, senyora. Uray sulaan mo ti may subad mi iti tulong nga impaiyo idi kinitatang ko. Mayor, agam ampayagan dagiti duang nga helikopter iti tuktok ti bantay si Magaysay. Makaslag nervyosak, boyong. Ag nervyos kayo, Mayor? Abangan numeram-raman ti anak ko iti rangit. Agkararag kayo, Mayor. Tasapay, taik kanawa ti Diyos ti anak yo, kadagiti bala. Numapasamak ti rangit. Tonto! Amom lang aroda na niya kamudang kararag. Ibagambay doon. Ha? Undaya man niya. Di agparinto mong kahilatan, Mayor. Tabarang makita na kayo ti Apo. Kat ipaay na ti kasi na. Hindi Dito'y kayo latan sa nguwanak na agparinto mang. Sige. No, isot ko na maramida. Mayor. Abay nga inasot iti paltog yaw. Iti pa nagparinto mang yaw sa'yo paturong kanya. Amangan no makalbit yaw kat mataya. Talaga kalbitag. No, madagdigan tinervyos ko. Salbag ka. Siya ka mayor nga mong pagparintumengin na kinisangwanam. Iso nga, agkararag kan. Mayor, no tagidaksin nyo tayong bagak, apa nagparinto mang yaw. Tumakder kayon. Tibawin yung tibunga nga tipaltog na yung paturong nyo kanya. Kalbita ka talaga. Saan, Mayor? Siya akong tiyagparinto mang, tatumakder kayon dita. Ang pagpabantol ti helikoptera. Ay na. Ti amok, no ti igam nyo tayo tinagbo si Mayor. Tagay si Kanti nagparintumang boyong. Kaya't ko pagkararaga mamin na santong amom. Sapay la kumata mailiklik anak ko itipigad. Magagaran ka din para iti sumarunong at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarunong pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumarunong ngayon kami patangatang. Ay, Mayor, natamaan aksan. Tonto! Nervyoso! Saan ka natamaan? Mayor, inte aglingit iti dahi adak klaba to. Umay kayon. Isunti mo na kat binaybayan naglatan dito'y. Hoy, boyong! Agsubli ka! Si kakit tinabadigan ko timon una akim lab! Loko! Nabayagan ana discharge ni Matias iti ospital. Italaang ana panunot ni Amira iti agyaman, iti inted ko iti apang paopera na iti amana. Idi pa'y kumanagyaman. Tapno na ay ako kumamat at timulong. Iwan kayam. Di naman lanalagip tinagimpitar kanyak iti umadaning akasarda ka ni Miguel. Uno. Di na nga takayat adumaray kami iti kasarda. Kapay nga ginggay ta. Kat awan ti inted na nga imbitasyon. Mayor, nga ato kan babanti mang sunsun kadagiti tulisan. No di dalat ta isuko ni senyorita. Amangan numatay damin. Nasay-saya at ba inumatay namin? Tabnawan ang timang riribok ka na tayo, boyong. Mayor, nagsardangan ti pa nagpamanto dagiti duang nga helikopter.
Nga agam ampayag itingatwon ti bantay si Magaysay. Kenuray dagiti adday ti daga. Nagsardeng matan ti pa nagpaputok na. Anya ti rungi itam boyong. Gaputan alpas laki din tirangat mayor. Natay siguro amin ang dagiti tulisan. Paato apanggis. Kasanon nun ay ramraman ngagpaiso ti anak ko. Saan nga tamat mayor? Ibagam ka dagiti pulis ang kakatwa tayo. Umuli na iti bantay. Kat amun dano anya ti mapaspasama kiyay. Mayor, nasaysayat dagiti latan pulis ti mapan. Dito yung talatan nga aguray. Apay, mabuteng ka. E dinto ta nagsardengan ti laban. Sa anak amabutang mayor. Amangan lang no addapay na bati akalaban. Kat mairamraman kayo pa'y no addaman ng mapasamak arangat. Awan mo siguro hindi kalaban boyong. Nagdisupayan dagiti helikopter itay. Mayor, dagiti helikopter ang nagdiso itay. Agpangato naman. Sige. Uray tanuan niya ti mapasabak. Abangan mapandan di kampo. Malaman, maging gaita. Awan pa'y dagiti lapan ni bantay. Diyos ko, tarabayan niyo kumati anak ko. Makaawid ko si Bibiyag. Ni Placido. Isang tiyo mawawag. Diyos ko, sapay lang ko matagod niyo sa ibagana. Hello, honey. Anya tinamag dita. Agripina! Nariskyo nagiti soldado ti anak ta. Agpaiso, honey. Agyaman nakiti Diyos. Aguray ka. Payakas lang naliday ka, nang ipadamag. Maragsa ka na kasan ngamin. Gabot na. Payadi mo ituloy, Placido. Adya tinapasama kiti anak ta. Napaltugan ka din ni Chloe kat natayan. Papatip ka rin kumati makinaka mo. Ibaga mo, no anya tinapasama kiti anak ta. Nairamulaman na napaltugan. Anya, saan? Kat anya nga ro din ti kasasaan na. Natay ka din ti anak ta. Ay, makikigutak nga biking ka. At dabiyag naging tayap di helikopter. Gamsan masinunood naging soldado. Numay danon da si bibiyag iti ospital. Agripina. Diyos ko. Sa dino nga ospital tinangipanandakan ko na Placido. Tay tamit lang, mapanak. Mga ni Karnal, ngay panday di pribado nga ospital. Ijay ti pangitarusan na kinkuana. Lukas na, mapanakon. Wan, mapan kami kiniboyong ijay. Sige. Sige, Rodan, honey. Bye. Mariribo ka na kiti plano ti Mayor. May papaniti taltalunag. Anyan tupay ti pamataudak iti agserbi ka na kami. No ituloy na pagpatakdaran iti pasdag na iti taltalunag. Makarman tulat tayo tararamidan na kada kami. Tatang! Amira, no ati paanak aginaw, ladingitag. Inak maanawa, takayat ko ti mabartag. Saan ati pa naging inom yung tirantak? No, apay ngayon masidega ka na kayo, tatang. Anya nga raon? Ti dama ka nangag ko iti radyo. Anya tinangag mo? Rinaot ka no dagiti soldado ti kuta dagiti tulisan, iti bantay si Magaysay. Kat na-rescue dan ni Chloe. Anya? Ay, nasayat mo't ano naagaw dan iti iman nagiti tulisan, takaasimay. Talaga nakakaasi, tatang. Kan pagduadoan ka no, ti panakalasat na. Tapay, anya tinapasamakin ko na. Nairamraman ka no, anapaltukan. Gapoy ti pa naglalaban dagiti soldado kan dagiti tulisan. Grabe ka no, ti kasasaad na ngayon panday di ospital. Anya? Mabalin nga ison ti karma ti Mayor kadagiti aramidin na kadatayaw. Wanangam, san arumbang ani Chloe taglakam iti supapak ti kinadakas ti amana. Apay nga ta ati agring ti cellphone ni Amira. Nalubat nga ta. Miguel, sino ay ati awagam? Ni Amira nana. Lubat sa amon ti cellphone na tadi matagring. Hapay, nadamanan pa panan nyo? Ay nabaro, di kay kumaunay umad-adayo kini Amira. Kaya
Dandanin ti kasaryo. Ang mga no adaman ng dakay sa mapasamak. Manang nga si ti Apo, nanang. Papanan nyo kumamanan kini Amira aya. Awisak ko mang income kita ni Chloe di ospital. Anya? Mapan kayo adagaws? Ay, saan baro? Di kay mapmapan. Ha? Apa nanang? Kaputa ko na ni kumpadre Punso. Abantay sarado kano dagiti pulis ken soldado ni Chloe iti ospital nga ayan na. Anya? Apa yung amo ni Manong Punso ang nakabantay dagiti pulis ken soldado kini Chloe? Gaputa agbambantay mat ni Punso iti anak na amasakit iti ospital anang itarayan da kini Chloe. Nagsabat kami itay ijay sungadan tanagawid. Di na ka mga tapaster kan mapan kami? Panag ko nagkatsaan. Ta istrikto kano dagiti agbambantay. Hello, Miguel. Umaw-awag ka gayo, itay. Anya ko matibagam? Awisin ka kung maamapanta kita ni Chloe di ospital. Yung kunamot ni nanang, ang nakabantay ka no dagiti pulis ken soldado iti ayan na. Uray saan ang nakabantay dagiti otoridad? Diyak kayat ti mapan ijay, Miguel. Anya? Tapay. Kagurguram ka dimot ni Chloe. Saan? Ngam, agnerbiyosak ama kakita iti napaltugan. Di, inton medyo agimbagan. Sa atan tumapan sarangkaran. Kita ito. Gayam, imawag kanyak ni Jerwin. Rugyan da kanon ti agar ko sa simbaan inton bigat. Nasayat mo kasta. Basta yun udi dadagiti fresh flowers. Siyempre. Amo, Miguel. Kasus nagtagain na pala ang kanyak ti umadanin ang kasarta. Apelyidong tumatan ti apelyido. Awagan na kanton iti Mrs. Amira Banal. Sapay na kuma. Tawan ti makatubang iti kasarta, Miguel. Well, Chloe, ha? Agreeing ka kuman. Imulhagat mo dagiti matam. Lumaban ka. Di nakampanawan ka ni Papam. Saan Pato ka pangkis. matay? Apa na kita labi kami ti simay kanak ta. At dakas la dumagsanti ka sa sana kadagitang ibagbagam ka isang sangit mo. Pasul mo ti kastoya na pasama kiti anak na Placido. Kapay apa basulin na, anyaga po. Gapot ako na dya imawag ini atulisan. Nga agibalbalas na lang, gapoy tigura na kan ka. Iso kinidnap na ti anak ta. Oray, tanatay amin ang dagiti dya sa kiatulisan. Tama sigurado mga taan na tayo na amin. Iso ti pamatik. Nakasaritak ni Colonel Coloma. Una na nga ado, dagiti nakalibas lang ta atulisan. Aglaloy di makita na gawanan gaway da. Nuadaman nakalibas. Sandan ang mabukal ti bungkoy da. Iso ti pamatim. Ngam sigurado amang bukal dan tumanan. Tapno maibalas na lang dagiti natay ang kakadwa na Placido. Agawid akman lang di balay. Sino ka tamot na iti mawawag? Hello? Engineer. Si Kamod Gayam, pasinsyakan. Sanak ngamin ngaging pon-pon-bok ti number. Huwan. Alda dito ospital. Kadwa ka mang bambantay iti anak mi. Sige nga ron, engineer. Agribi na. Kahit nakakasarita ni Engineer San Juan. Boyong! Boyong! Anya ti bagayong mayon? Masinig ka. Di ka makipindok ka kanyak. Nagsarita kami kan engineer. Panggap iti pan nakagabor, iti pagdiswan, iti patakder ko pagadalan. Kat si katipos kakamang kita, iti pan nakagabor na. Kanon to ti palaggabor dagiti tao na engineer mayor. Kan sa di na pasat ti kataltalunan nila kay Matias ti magaboran. Iti abagadan di kalsada. Diag di din na kinilang nga dabay bagay na. Iso mayo na ang magaburan. Anya? Unang mayor saan pa'y amabalin amaapit dagiti pagay nila kay Matias? Awan bibiyang ko no di pa'y maapit. Basta magaburanan. Unang sayang dagiti pagay amagaburan mayor. Kagura na kay lakit din nila kay Matias. No pagaburan nyo, ti kapagayan na. Awan nasakit apakrang ko kunak manen no kagura na. Di nagtumot lay botos na eleksyon. Unang mayor, nakasaysayang dagiti pagay amagaburan. Siya kakindaga saan asika di nakmansoruan. Na?
Ado ti agtutubo ang mabinipisyaran no may pasdag ti barwa pagadalan. Iso ano may sa winudwal lang at tao ti mapagurak iti panakagapor da yadagak. Awan na sa kitabakrang ko, hapa to apangkis. At dekorasyon mat gaya man da Jerwin iti arubayan apakaangayan to ti resepsyon. Unanan, nalpasdan iti simbahan. Talaga asaanan ang magawidan iti panangasawa manakaw. Unanan, inton bigaton ti kasarmi kini Amira. Awan gayam, pag mirindaan yung tuman nagiti umay agi plastar kadagiti lamisaan, kas kada tugtugaw iti arubayan, nana. Uwan baraw, ada insaganak at turunak asaba. Kan nangapuyak iti diket, aramidag asuman, nga ipasango tayo kadagiti agarkos, kan agi plastar kadagiti masapsapaw. Agyaman naklaw na, nana. Kumusta ang di anak ta, Agripina? Awan pa'y nagbalbaliwan na. Nakakidamlat na. Kan pulos, asan nga gargaraw. Dagitawan ng bain. Matay lang ti anak ta patapukak anin eda. Aramidam, saan nagpatinggala ang iti sao? Uray agbyag ti anak ta. Katnas kan abalsan dagiti tulisan plasido. Wan, paraot ko kadagiti soldado ti paglimbangan ta. Sublatan naklarod amang bantay iti anak ta inton bigat. Anya, tabayad na ka di pa pa namin ton bigat. Tasyak ti pagbantayan. Nalagip ko nga inton bigat gaya man ti Kasarda Miguel kan Amira. Tanya ko ma. Agawidak. Tain nakto idaw as ti ginatang mi ni Chloe arigalo mi kadakwada. Pato apanggis. Matmatay lang arudan ti anak ta. Ti pala irigalo yung kin Amira. Ti pakaringguran nyo. Sayang dagi jay no saan mi amay honey. Gakay ta bantayin ta anak ta. No isot rason mo, apumanaw di ospital. Pambarak tumat ko man gagdigos kan mangalay ti pagsukatak. Iso asikan tupay na kumati agbantay. Saan ka ka di ang makauawat? Kunakmat nga do ti obra ka di munisipyo. Wanang honey. Magisarita ka tulatan itinar sa mang bantay iti anak ta. Tangdaman ta kuremano. Basta maasikaso da na sayat. Uray ada tangdanan tamang bantay. Sa mga lilaeng, no data mismo ti ada iti sibay ti anak ta Plasido. Agripina, saan lang adag iti trabaho iti munisipyo ti pakaringgura. No di pa'y kat pati ti panagpagabor ko. Anya ti pagaburam. Ada ka di manan project ti munisipyo, isong agpagabor kayo manan. Saan? No di kat di ti pakaipatakdiran ti skwilaan ti pagaburak. Anya, nakapagsarita kayo kadin anasaya at kanimatyas panggap iti na itabanag. Abay kumabay lang ang kasaritak. E din to tadagak mat ti pagaburak. Saan na naskan, Agripina? Wan ang amang ano agri rin tumanan. Kasanon no bantayan na ti pagaburan niyo at halunan na. Saan na ang mabantayan ninton bigat? Takasarda Miguel ka namira ninton bigat. Iso nga rod ngay ranak tiyag pagabor. Tapno di na mabantayan, Agripina. Nagtangkan ti ulong Plasido. Makaamo ka man laangan. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa yung episode. Isu nga, subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Tata, apay nga itala sumampot kayo. Saan kayo kati ang mabisin? Malaman, di kayo painangan daw. Nagitudo akit ti mais digital talon. Iso ti pinamudpud ko di bisin ka. Anya? Adang rod ininom yo. Ado matibunga din yung itipong to ti talon tayo. Simok dalak ti maysa. Isang ti ininom ko ti tubog na. Ay, unay kayong tatang. Sobrat kinagagat yo. Insaganak ngamin ti kanan nagititarakan ko abaka kadanuang para inton bigat. Tsak to ngamin ng masango nga iwayway ida. Gapo iti kasaryo ka ni Miguel. Ala, nasayat mo to kas tatatang. Napno saan yung tapang panunutin dagiti tarakan nyo inton bigat. Uy, ket sa paag tulatan ti mapanmang iti kaninda inton bigat. Agsala kayong tumat tatang. Ay una,
Agsala kami to kanabalayan. Dahil ito balsay. Wen. Oo na yan. Makumpasan yung tupay lahat amat ti Tukar. Ay, nalay nga kasumala anak ka. Balsay man, wano tsatsa, kabala. Ala, nasayat no ka sa tatang. Nalalaing kayo nga tangam ni Buyet. Ay, adayo, agsagki-sagkingan ni Buyat at sumala. Hagapoy ti diabetes na. Ay. Idin ko ta sakit. Naku, lagtitak pa lang. Akas lalo ti eh. Ala ni tatang. Nakamerienda ka din lagi nagdekorasyon ni Tarubayan? Wan, nakameriendada amin nun. Uray dagiti agi plus-plastar ka dagiti tugtugaw kas kadalam na misaa. Nasayat nga rin kasta, nana. Inumumarag ka, daga anak-anak ka. Ha? Papanan nyo ka di? Inak man takulot tayo buok ka. Anya? Ay na. Bakbakitan kayong arisgaran nyo pala tagpakulot? Kan pati naak to pa yun tayo puraw abuok ka. Boyong, ada meeting ti Mayor Sleginton bigat. Saan ko masango nga may kita ti magaburan na paset ti taltalunan ni Matias. Isuasikan tulatan ti mangkita iti pan nakagabor na. Wan, Mayor. Kasano na maamuan nila kay Matias? Kat bantayan na ti kayat yung apagaburan. At taltalunan na, Mayor. Saan to makaumay? Takasar damira ken Miguel inton bigat. Ha? Gaya man niya. Inakto man kit di. Makidaya, Mayor. Aniya, di parang bantay munto ti rumbang nga si Kaswam. Sangkit di aday tamapan makibonsyon. Agpartidan to kanong amin itinuang, Mayor. Kit makaramramanak iti pinapaitan. Ikan kan tulatan iti igatang mo iti karinderya. Uray sa nga dongdong katibusem. Basta bantayam ti pagaburak. Apaset ti taltalunan ni Matias. Nawatam. Ha? Halo, ang Rebina. Abay ngay mawag ka. Nakabuot ka din di anak na. Saan, Pay? Parang lumakapuutan, honey. Adat pagkunam. Kaputa nakita ka na igaraw na titakantisa ka na. Andiya. Di pa ilasakan na bisa di ramay ti mo na. Iso ka di tinasiputam. Wan, sapay lang ko ba? Tandang tumanan sa bali ang may garaw na apas at tibagina. San ka di pa yan nagmulagat? Saan, Pay? Normal ba't nanti pa nag-aangas na? Saan ang akasla ideya pasaray? Alawan natin pa nag-aangas na, honey. Hala, bantayam nga ron na imbag. Iso nga ron nga imawagakan ka. Tagayat ko nga ibagagat na nakasaritak nurse amang bantay iti anak ka iton bigat. Andiya. Ipay-ipay-som timbagam kanya. Ngayon kay tulod ti regalo yo. Kadagiti agkasarin ton bigat. Wan, honey. Sayang lang na gijay ang ginatang di ang regalo. No saan mi matamaytad? Ha! Baka mo ka manlagan. Ngam no siyak, mabainak ang mapan iti kasarda. Tadidak met inawis, ha? Nayimas ti arak. No kasto nga da pakariribo ka. Tatang. Sumip nga tan. Arak pa ilang tas ang salwa nyo. Ang mga no saan kayo to na makapagmarcha. Ang mga abay kanyak into nagkasar kami kini Miguel. Saan man anak ka? Awan pagdanagam tajak matranta tagbartag. Umino maklat basit. Gapo iti pan nakariribo ka. Anya ayat ti pakariribukan nyo pa ilaang. Naisagana yung matan ti kanang dagiti tarakan nyo intong bigat. Sana mapunas iti panunot ko ti plano ti mayor. Apa nagpatak dari ti pagadalan anak ka. Agpaisaw ang napintas ti intensyon na. Ngamsak mo ti pirme ang mapiktaran. Timot ko na yo. Nga ada pagkamangan nyo tapno maabang mo na malapdan ti plano ti mayor. Ada? Ngam saan ko masinuno no sak ti ayunan da. Iskwilaan mo jay kontraak ang maipasdag.
Tatang, no saan nyo man amalapdan ti plano ti mayor, mabalin nyo man ti makikondisyon kan kwa na Anya kumangay a kondisyon ti kayat mo akit dawak iti mayor. Ti kasla gunggunayo anangay aywan iti dadya ataltalo ninyo tatang. Kasla separation fee, kuma. Maday, kayat agkidaw itan naman na banag iti mayor. Aglalo kat saan ko pa'y anaapit na iti pagay tayo a plano na apagpatakdaran iti eskwelaan. Ay, ala, lipatin nyo pa'y laang roday ta pananutin tatang. Tikit di kasarmiin ton bigat, kanyo iti atensyon ita. Iso ti panunutan nyo. Entong bigatan, ti kasarda Amira. Wan, Mayor. Di kay kadaagimon? Tabay ko mga gimo na, kinindo tawan matrelasyon mi ka na Amira. Awan nga agpaiso, Mayor. Da kayo tiing mo na kinkwana. Tagiwat mo, ang mga nuwad na makanggagking ka. Anya tinarik na ayo, idi pinilit yun ni Amira, Mayor. Ah, tila damdamagang buyong. Siyempre, naidumduma aragsak, tinarik na. Akasam, siyaktim mo na. Nakamalmalas ni Miguel, Mayor. Tasaanan a virgin ti idatag na iti. Nadaag nga altar. Damo na akad na sinaw pa lang na Mira. Di na mo. Anay ko takon. Ngumagore ka. At naplanok mo yung Anya ti plano yung, Mayor. kayat ko apasing kedan di bang tak di kini Amira. Isungat dan tumetla ited ko regalo ken kuara. Amabalin, apagkulayawan na buyong. No kasta, dumarakay kayo matlaang iti kasarda kini Miguel, Mayor. Tapno maitadyo lang ti kunayo arig kaloyo kini Amira. Sana ka tumaray. Kasano nga rod ama itadyo ti kunayo arig kaloyo kini Amira, Mayor. Sikanto ti mangited. Ngam masapol, alimad ti panangyawat mo kengkwana. Anya? Nagmayaten no kasta, Mayor. Tapambarak tumutten ama kidaya. Makasidak matlang iti pinapaitan akarnit noang. Tondo! Saan mo aranaan ti panangan? Agbantay ka pa'y lang iti magaburan na paset, ti taltalunan ni Matias. Saakan tumapan, no dandanin lumnag ti init. Anya? Ay, sayang. Malpaston ti daya, Mayor. Halaga amal baston, kat makaawid tunga taaminan dagiti sa ngaylida. Isunto, ti panangipan mo iti regalo ka na Mira. Anya ka di ti iregalo yung kinkuha Ibagak ngam di mo ipagbagay ti sabali. Dua talang nga makam mo. Buwan, Mayor. Saan nagmat at chismuso? Anya ka di ti inakto itad kini Amira. Talo anang isi na kandilang at daribon na apuraho. Ken talo abala ti paltog. Anya? Apay akas di tinapili o, Mayor. Simbolo ti panang patay ko ken ni Miguel. Ni Matias. Nagipulong kadagiti pulis ni Amira. Bigatan. Sana ko ang katurog. Kaputakas lang laladutak manen. Diyos ko. Anyan tunga dati reaksyon ni Miguel. Na madoktalan na asahan akong anasin. May kalay sana. Mailimod kong tupay mat nga takan ko na ti panagdadagsan ko. Mira, bigata na na. Rumwargan nito sa led mo. Kalay, di panagsagana para ti kasal nyo kan Miguel. Ay, uwan tatang. Itayak pa yan na kariing. Rumara ko. At ti ka pa'y manakaw. Agyaman nagtatang. Ay, putut. Kuya tampay mo't nga minakit no. Kay dadadang na ita. At ti napalaman na napandisal. Anyat impalaman nyo. Itlog Ay, sumat inalaka nga ipalaman. Ay, diya kaya titlog tatang. Ay, saan ako na mga hindi ka pandisan. Da kailatan. Anya,
Apaya di mo kayat ti itlog, apalaman ti pandesal. Diyak kaya ti mo ti itlog. Ay, unay kan. Kas kamot la aginaw na nakapilpilay. Anya? Oh, di nak mo lagatan na kasta. Abusta nakalinlinag lagi ti matam ang nabigatan. Di kan samot nakatortura o ta excited kan samot una yan na maikasar. Ala, tilay bagbagayan tatang. Nakababain na damakang sa mali. Ay, pa'y suma, saan ka dahi? Huwag man laangan. Tapno sumardan kayon. Nay, apay nga agdulo ka maray. Ala, umigop ka iti kapay. Kabarang masukal ti panagdulob. Oo, tatang. Isas, Dispensaran na tatang. Yan, kas kalaaginaw ako nak. Anya manan aya, ti kinagura ti rusok mawanak kao. Nalamiisan siguro tatang. Agkarain humak namin iti nalamiisan danom iti rabi. Ay, amom lang aro na nakagura ti rusok mo tinalamiis. Kami sumot ti kayat mo. Imawagan din, Jerer. Kat kunana nagrubuatan di talo adam tra kamang gabor. Di pakay patakdiran to, iti pagadalan. Iso amapan kan. Uwan, Mayor. Ento nagretira dagiti driver. Hingkan to ipanan ti regalo kinamera. Uwan, Mayor. Sige, enak nga rodan. Sige, alwadam di bagnata, di ka may tiklab. Ani, papalan ni Boyo. Ah, Maslada na niya unam kenkwana. iso ti bang bantay, iti pan nakagabor ti taltalon. Apag diswan ti skwilaan. Anya, kat sinupay nga ron ita ti driver ko, iti idadaray ko iti kasardami. Di saan ka na mapan? Ibaon mo tulatan ni Boyo nga mapan mangipan kadagiti regalo. Ito nagretira na inton malam. Kaya't ko asya ka mismo ti mangyawat ka dagiti regalo mi. Hala, no isot ko na makamo ka. Ngam numapan ka, di ka kumagbaybayag. Tamapan kan tumid lang i hospital. Diyos ko. Pakawanan ako na. Lukas lalinungkok ni Miguel. Itidyak pa nang ibagakan ko nang agdadagsin ako na ikalay sana. Amira, apay nagluluwa ka amagmag na. Kitaam, pasidigan ni Miguel. Iyawat kan ko na anak kao. Luan ni Ratsak na ito makikita yung kanyak tatang. Oh. Aday tanda abala yan kan Miguel. Sumardik kan ditaw. Amira, nauray tamot lang tinagasat ngal daw. Apa nagkinarita itinadag ngal ta. Magagaran ka din para iti sumaralo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka iti sumaralo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaralo nga kami patangatang. Agyaman kami iti kadayo amin na ng saksi iti kasarmi kini Amira kakabsat. Agyaman kami. Congratulations, Miguel, Amira. Doña Agripina, may kayo dito simba. Uray nalipatan na kami nga inimbitaran. Imayak lakta, tapno umay kumat iabrasa ti panang kablaaw ko kada kayo, Amira. Agyaman kami. Doña Agripina. Kakabsat, maawis kayo iti balay. Ituloy tayo nagraragsak. Agrambak tayo iti panagkasarmin kini Amira. Katuan ako. Salain tayo. Miguel. Amira? Kasla, ang sipnati panakita. Ha? Maulaw ah. Anya? Oh my God. Asibahin ka. Ha? Apagay, nawan Amira? ang sipot ni Amira. Amira! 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 Nanang! Tatang! Umay kayo man ditoy! Naawanan ni tipot ni Amira! Diyos ka, siguro kat na una ka po iti sobra po doon ti panawan. Ala, itaray tayo ng hospital. Agmalagat ka! Anyat na pasamak. Giyaman. Nagmulagat ka matlang. Naawanan ka itay tipo. Sa nga pulo na lud adarat tinaigabor iti kapagayan nila kay Matyas. Nakasaysayang dagiti nagaburan adawa. Isumot ti mandar ni Mayo. Makamo di kan. No agungot nila kay Matyas.
Ti matlugan ni Mayor Deta sumungan. Buyong! Apa niya may kayo, Mayor? Gapo, takayat ko makita. No kasanon, tikado tinagaburan nyo. Nakaadudan, Mayor. Adda na unag ngamin akin na lang iso nga. Adot may gabor. Sana bale, oray tado ti may gabor. Basta masimpa ti pagpatagderan ti eskwelaan. Nakasaysayang dagiti dawa ang nagaburan, Mayor. Nagbubunas dapay. Agungot tulakid din nila kay Matyas no makita na ang nagaburanan ti daduma kapagay na. Awan maramidan na nga uray agmauyong tupay kitten when numatake. Adado ti umayon kanya kita ngam kengkwana. Eskwelaan ti may patakder. Sige kakabsat, mangan kayo lata. Ado ti sagana tayo. Huwag kakabsat, di kayo agbabayin. Amira, mayat ka di matlaangan, tiriknam, anak. Wan tatang. Diyak ipadlaw ang malibay lati riknak. Kapo iti panagitinaw ko. Apay nga rin nakaslanay ko lang ka. Wano, madikaripay lati marikrik na. Kaya't no ta, inkanto ipa-check up iti doktor into man. Ay saan? Awan sakit ko. Iso asaanin anas kang ipakita na iti Dr. Miguel. Huwag kayam. Ayan nito niya Agripina. Ay, di manawa, ni tayo nayawat na tirigalo na kada kayaw. Anya? Nangan ka di matlaan, tatang? Saan at tapi manaw nga roday? Kasta ka di. Insukutan niyo kumangarod ka rin iti masida tata. Isukutak kumaita gamon ko na namit asaanan. Tani, ano ti karne iti ripda. Sa bagay, bak ng damat. May anyon. Saan abali na saan anangan? Uray ta injaya yung mat ako nayo, tatang. Placido, imun una ka matgayam anak kasangpot dito'y balay nga misyak. Itayag baya simbang bat. Timat, ado ti asikasum iti opisina. Nakaununa ka mat asimbang pat. Ato, ngam gapoy ti kagat kan kinalayang ti sekretarya. Nadaras lang malpas ti amin. Nagabuak pa'y kidin iti madaba ang magabgaburan at talon ni Matyas. Ano niya? Kat, amo ka din ni Matyas ang nagaburan, ti daduma apasit ti talon na. Mabalin na san bay. Tawang kanupay mo sa bali anapan ng kita iti magabgaburan na kapagayan. Sigurado nga agungat tulakit di. Iton makita na ang nagaburanan dagiti dandani maapit apagay na. Ore agungatan niya kumati maramidan na. Awan pagdanagam. Kan, santa na pagsaritaan da ita, Agripina. Anya nga ron ti pagsaritaan ta. Kaya't ko apadamagan na may papan itinapanam akasaran. Damag ko nga do ti pinartida at doon sa painuang. Wen, ado ti sagana da Miguel kan Amira. Nga basta anak kidaya. Ano niya? Tabay? Santa na pagsaritaan ti may papan iti sagana da. Oh, sige. Ngaman niya pa iti mabalin mong istoryaan. May panggap iti kasar na Miguel Kanamira. Ti panagulaw itay ni Amira, idi makarwar kanin iti simbaan. Anya? Naulaw ko na ang tabay. Siguro, gapo iti sobra unay apunot iti unag ti simbaan. Kan gapo iti kado ti tao. Iso na ulaw, kat naawanan iti puot. Anya? Naawanan ba'y buot ni Amira? Wen honey, ngam apagbit matlaang. Iso asaan min nga impan iti ospital. Ang mga ano at nasakit na. Taapay anaulaw ako na. Sige, kumpadre, Orlan, Amor. Nakailita ako, kumpadre. Uminom tayo lata. Adaw, ti pulutan. Ay, kumpadre. Sige, hala. Adaw, lita. Mapulutan lita. Adaw mo't ti mayroong. Tatang! Apay, Amira. Ano ti bagam ta kastaw na ti apuram ng masidag. Tatang awanan! Awanan! Ano ti awanan? Apay nagsangit ka.
Bueno, napukaw mo ti parwadyaw. Saan, tatang? Nakitipagay yo. Adat na din maapit, tatang. Tapay. Nagaburan ka no. Anya? Sino tinang pagabawr? Ni kano Mayor Placido. Adda kano ijay na buyong nga mangkit-kita iti pandakagabor na kiti talon. Tagitin jamlaw. Ay! Tatang, ay basak siya matitigi ka man yo. Makapututuran. Tinak kita nida. Payantay bunang ka. Tinagtagtag bata nida. Tatang! Diyos ko, napanan! Ang mga namakapatay ni Tatang! Tatang! Ang sabli kayo! Nyati ko nang, Miguel. Madama ang magabgaburan, tinaduma ang kapagayan ni Abalayan. Wala nang. Pinagaburan ka no ni Mayor. Kaapay, idin to tagandanin san mabalin agapaasan dagiti pagay ni Abalayan. Isuti bagbagak iti kada kayo nanang. Apag patakderan ka no ni Mayor iti eskwelahan. Anya? Awan ang inuray na makagapas ni Abalayan saan to pagaburan. Amo yung magtanti kinaloko ni Mayor. Nanang, Amo nga rudan ni katuganga ang baraw. nagpalikod mo titay ti asawak nanang. Napa na siguro imbagan. Ay, ang mga nabartag itan ni Abalayan, takasangsango na itay dagiti ko kumpadre na ditalikod ti Balayan agtaw. Miguel! Miguel! Apay Amir. Ano ti... Imbagan, apay kas tao na tinaras mo yung masadig ka na kami. Inka kumasurutin ni Tatang. Ang mga namakapatay. Itaapa yan na mira. Sino ti papatayan ni Abalayan? Dagiti imbaga ka manggabgabor ka no ka dagiti kapagayan mi. Kasta unay ti pungtod ni Tatang, hindi imbaga ka ko hana. Igam na ti bunang na, pimana. Ay, Diyos ko, delikado. Saan ka mapan, Miguel? Tama nga nung mairamraman ka. Inaksurutan ti katugangak nanang. Kaya't mo nga ron ang mairaman ka. Nung makapatay kayo kini Abalayan, sigurado ang mabalod kayo. Lagi-lagi pa, akakaskasaryo laang kini Amira. Nanan, dagdagas no di da mapansurutin ni Tatang ko. Ang mga noisot mapatay da. Dani, Haron, Yano, bumaba kayo pa, ikadagiti damtrak yo. Tagmerenda tayo. Nalpasan dagiti kakadwa tayo, driver. Naimas to'y puto kung bibing kaala ko da putin kung bitsang. Naku mga payarak ko yun. Saan pa ila mabalin nga ginom kayo? Taamangan no, maimasan nyo to uminom. Kat maidong paryo dagiti damtrak. Enton malamlatan nga ginom kayo. Uyaw! Uyaw! Delikado. Nila kay Matyas. Kasla ka ti punero anak kalayat ti bunang na nga umasidag. Ay, Bakit kayo da? Delikado tayo mo. Tumara tayo. aguray kayo. Didak itarayan Danilaw. Haron, urayan da. Atayin kayo. Payop kayo. Tinaburan nyo si kapagayak. Ari ko. Nagamudan ti sakak la kay Matyas. Atayin kayo ta. Paltugan ka. Ay, pinagtugam ti tatyag ko. Sika itati patayak la kay Matyas. Yung! Di mo pa tayo ti katugangak. Miguel, di mo salak ni Banday Talakay. Tinagbat na ti sakak. So, patayak lang. Saan? No ba tayo ni Tatang? Sigurado ang madadaal mo ti reputasyon ti amom a mayor. Kat ang mga no'y suntod ti pakabakan na itong eleksyon. Miguel, napaltugan ti tatyag ko. Salbag ka lakay. Tatang, kumano tayo nito eh. Saan kayo na makiriri? Apay ngawan batlangan ni Boyong. Dandanin timbagak nga oras. Apanangipan na iti regalo kini Amira. Placido! Placido! Oh, apay. Kanya ti bagam tagas taon ay daras mo ngay masidag. Imawag jiga iyam ta, doktor. Katimpa ka muna nga intaray da ni Boyong iti klinika na. Ha? Tabay. Anya tinapasamak kan Boyong. Na high blood? Saan? Tudikat na tagbat ti saka na. Iso nga intaray da iti gayam ta, doktor. Patwa pangkis. Sino tinatura na ng tagbat kan Guana? Ni Matyas ka no. Saan? Saan na mabalingan? Awagak ni Hepe, tamapanda kang magan ni Matyas.
Tita, nabidbida akong tisugat iti takyagyo, tatang. Kunak mo na puruan ti takyag ko. Damgis ba't lagayam? Saan ba't gayam asintado a pumaltog na di apuyaw? Tatang, Oh, agyaman kayo, tasaan analaing apo maltog ni Buyong. Ano saan, natay kayon? dinadaan dati dandanin magapas sa pagay tayo. Isasaan pa yan alpas ti panagre-rinisok men. Tatang, baybayan nyo latan agaburan dati daduma kapagayan. Di kat isot pakat katayan nyo. Sana mabalay na mira. Lalabisan ti panang iroromenda kada tayo na di amayaw. Isukin nakto kumprontaran ni di balay da. Ay, saan? Saan kayo kadi amabutang amapan ni Balayda? Ayabak amin nagiti kakadwak a katalunan ti mayor. Tanda kami, ti mangkundinar ka nagiti aramidin na. Agyaman na kiti panang bantay mo iti anak ko, iti panagawid ko iti balay nurse. Oh, at iti tangtan mo ana nga si kaso ka ni Chloe, bayat ti kaawan ko. Thank you, madam. Kunaknuad ng pagbalbaliwan ni Chloe iti panagsuplik dito yung ospital. Kaskas di matlata. Oh, Diyos ko. Ishalan niyo kumati anak ko. Hindi niyo ko maipalubos ang mapukaw kada kami. Nagmulakat. Sus, ang kuya batan. Chloe! Chloe! Doktor! Nurse! Arayatan niyo di anak ko! Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories. Naimbad na oras yung manen papagayam, itarogun daw ay kaya tintay man dingged. Tituloy iti may samanen napakasaritan, nga ingkam napili ang itampok dito ilaing channel tayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Gusta ka, Namira? Anya ti bagam. Apay nga maawag ka. Hoy, saya atam ti magisarita kanyak. Kandanggam ti bagaking ka. Kahit kung may bagak itasawam. Di nan sugsugan ti amam, amang riri. Kapoy ti pan nakagabor ti taltalunan na. Anya? Unakmat king ka. Agtanang kalaang no kaya't mo nasaya at tipyakyo. Pagbagam ti asawam. Adda na kay daron kaniya. Sugsugsugan na ti amam. Ngagrili. Kapo ti panang gabormi iti taltalunan na. Saan na matasugsugan ni tatang? Anyasan. Adda na kay bagakaniyak. Kanain latan amang kontra kanyak ti amam. Isu nga ulitak. Pagpagaam ni Miguel, no kayat yu tinatal na abyak. Wah! Anya? Inidap na ti cellphone na. Ewanan pa eh. Asina, di kinasarita mi ti cellphone na anak ka. Kwa, tatang. Apayakit kita anak matlatan. Kunak, asinaw di kinasarita. Ni Teacher Elsa, batsmate ko ti high school, tatang. Iso din nakalagip na yung mawag. Kunak lakid, di nun yung asawa. Kat umay nakansukunan. Intex ko latan. Imbaga kasaan ako ng sukunan. Agpaituludak tulatan kini Edward. Sige, bise. Dumano nagtulatan. Numapirmag na kiti papilis ng bunton ti sekretarya kiti lamisan ko. Sige. Bye. Mayor! Mayor! Oh, apay. Anya ti bagam tay may ka ti munisipyo. At tagayam nalipatak na imbaga kada kayo itay bigat, Mayor. Pakawanan dak ko ma. Anya ti bagam kumaytay. Tanyon unampayan tinagpakawan. Imawag kanyak ni Senyora itirabi, Mayor. Kunana, asapaan nyo kano timapan di ospital. Ah, Taagda na patag unay apagsaritaan nyo. Pakasaknan kini Senyorita.
Patwa panggis. Apay nga ron nga talaga malagip mo, ha? Ay, nalipatak nga ron, mayaw. Iso nga ron nga in kayo. Darasin nyo. Di nagdagdagan. Ado pa iti permaak. Mapanak tulatan no madamdama. Sige, mayaw. Makamu kayo. Basta na ibaga kung tibilin ka niya. Tuludan ni Edward ti anak ko, iti balay ta Miguel. Mabalin kumutkan ti mapanit ti taltalunag a pinagamuran ti mayor. Ha? Anda nagsardeng alugan iti bataw. Lakay matyas. Boyaw, sika, Ayop ka. Dandanin akong pinatay. ore sika, dandanin akmat na patay. Imbag kiti ata saan ka nga sintado a pumaltaw. Di mo gayam amuuna ti kumalbit iti gatilyaw. Salbag ka laklakayat. Kayat mo ta ipakitakin ka itang nga asintado ak kapumaltaw. Sige, para sa nga asutan di paltog mo. Kita ano di ko sigpatan taulaw, babaan na ti samurai ng igam kao. Apay nga gigigam ka ti kastapat adam. May parit deta. Kaputa amaw klatan, akaritin nak manan numakita nak. Isa na pilitan nak agim matang iti samurai, tapno adamat at idog nga armas kao. Isuplong kanto kadag iti pulis nga darmas mo. Nusuplong na, isuplong kamay. Sigurado nga awan lisensya ti paltog mo. At adapay amay parit na ita, ngam na ito samurai. Talaga pagpungpungtutin na. Kayat mo ta agrota. Nakarit ka tapaltog ti armas mo, edin to ta samurai lang kanya. Di tinakyagan ti paglabanan talakay. Tapno awan ti makunam. Sige, saan ka nga trasan? May pagarop mo akabutan ka. Nagbidot ka, boyang. Uray na taangan na kaon. Kabalak pa lang ti makikinabel. Uray tinakyagan mo isod kayat mo. Sige, ibatam nga rod ta samurai mo. Tagkinabil ta. Agidan ta. Ipurwak tayo ti adayaw, nagtarmas ta. Wan. Maibalas kumutlang ita. Ti panagtagbat mo kanyak iday. Puray na ut-ut pa'y lang ti tinagbat mo idi asakak lakay matyas. Kat sa anak apa atiw king ka. Ha! Nadalab kay tinaga. Sige, bumangon ka. Kat bumalas ka. No talaga akaya nak. Talagang tak sa kabala na sarangtan, tinanong kan kong tarna. Napigsa, taan na banag. O may manan dagiti gamgam ko lakay matyas. Marakit kita pong tamanam. Anya, Namurmuran dagiti manak. sakit kita timang mansukin ka. Timon may bukiran na kita matam. Matam, sika ita tinadalag. Sakayan ka sa kadanog-danogan. Wasan! Ustunan! Sardagan na ko ng lakay matyas. Isardagan mo timang mansukan niya. Patayin ka nung patayin ka. Saan ba't ngakot ko day? Nagsalungay nga yan. Ay, napatay kong sa. Nga itakala ang agpakita Placido. Imbagakmat ka ni Boyong idirabi, asa pa ang may dito ospital. Tada na patag-unay a pagsaritaan ta. Nalipatan ni Boyong nga imbaga kanya kidagsapa. Kay bagbaga na lang itay nga madaki yung opisina. Anya, tisalang pag natampo yung awagak tuman tapagungong tak. Saan mo nasidiran? Ita, anya ka diti pagsaritaan ta, Agripina. Nagimas ti arak, no ada pakaluksawan na ta. Kaslasaan pa yun na tumalab kanyak ti ingal ti arak. Miguel! Ha, ni Amira. Dimta rin. Nagpakada ka. Akin no na mga dapapanan, anasapa. Iso adinak sinukon. Adda ka matlagayam dito yung agin, inom iti arak. May anak lang, Amira. Kaya't ko ti uminom iti arak. Amok ti rason no apayagin inom ka. Wen, amom. Ngamamom ka diya na sakit unay. Para kanyak tinadoktal. Pakawanan nak. Ninlimod ko asaan ako na nasinaw. Amkag ngamin.
Ang mga nudi mo patuloyan ti mangikasar kanyak na maamuang. Asino? Hindi pa larabiya damdamagikin ka. Ngamapaya di mo ibaga. Lading itak. Namjak may baga no asino ti mo na hangay bagbagak. No day tati pangisinaam kanyak. Awan mapalin ko. Amira. Amom ngayayatin ka. Amom anapudnuakin ka. Kanamom adjak may turut kagilibad kin ka. Ngamapaya na ramin mo tinagilibad. Ulitak, Miguel. No di nagpapakawan. Agrobata ko. Agsubli aki di balay mi. Anya? Oray dito'y balay. Saan wala ta mapagsusurot ti panunod ko. Kadagiti na ibagat ti asawak panggapi ti anak ni. Sino nga tamad na ito'y mauawag ka niya? Hello! Corporal Dumlaw? Si Kamad Gaya, manya ti maipay ko. Niya? Ni Buyong? Nakabkabil katawan po nakintaray da ito ospital. Sa dino ti nakakabilan na? Niya? Itinaladan nila kay Matyas? Nasaysayat no pumanaw ang pilaan. Alahag amin dagiti arwata. Kanyag ko dito'y balay ng Miguel. Ipay-paysong ka rin ti pumanang, Amira. Pero buat mo matunda kita arwatan. Miguel, talaga pumanawag. Tangay saan mo matamaawat ni nadoktalam kanyak. Iso na saysayat niya agsinatan. Saan? Saan nakapanawan, Amira? Anya pa ilang tirason nagyanak dito'y balayo. No di nakmatla maawat kan mapakawan gapot na doktalam. Ayayatin ka, Amira. Ay ayatin? Amom ka di bagbagam, Miguel? Kasta ti bagbagam kanyak. Naman niya ti pagpakitam. Saan ko amarit na ngay ayatin nak? No di ka kadorman na kon. Iso agsinatan. Saan? Siya kaya't ngagsinat, Amira. Apay, mabain ka? Tasaan tapay anabayang ang nagdanagat agsinatan? Nabuki lang kanyak. At dapay ang mamugdita nagkasarda kumayta. Kabigatan na agsinada. Anya ti sina nga ibagbagayo. Miguel, Amira. Adda ka di parikutyo nga gasawa. Nagapuan niyo. Ita kayo lang nga sumangpet. Di mo iyaw awan tinangag ko abalikas asina nga ibagbagayo, Miguel. Nanang. Anak ko, no anyaman ti parikutyo iti anak ko, kat pagsaritaan niyo kumaan na sayaan. Adda asaan amarisot ti parikot, no agsina ti dalan niyo. Ni Miguel ti bagbagaan yun, anang. Limamiisan ti panagayat na kanyak. Anya? Miguel, inkalaysam ka din ni Amira, tapno pagay ayamam laang. Sika ka di tinangibaga, nga agtalawan ti asawam dito'y balay. Saan, Nana? Pulos nga jak imbaga nga agdalaw ni Amira dito balay. Ay, ayatik launay. Kung kunamlaan rita, Miguel. Saan ako na mamatikan ka? Puno ti ibagbagak, Amira. Aguray kayo man. Anya ka di tinagsubangan nyo adwa. Kuha, Nana. Saan yun nga mo? Ang mga nuad adalaan, arumabat ti saan may apag kinaawatan kina Amira. Alawan, saan kun nga untunan no anya tinagapaan nyo? Nga masapol nga ay aywam ti asawam Miguel. Saan amabalin nga agsina kayo? Tasagrado ti panagkinariyo itinadaag nga altar. Hello, Agripina. Apay ngay mawag ka. Umay ka dito'y ospital. Darasam. Apay manan. Sigagid di. Wino agrigat ka di manan ti anak ta. Saan nga iso ti rason? Apang payabakan ka dito'y ospital. Ne. Anyang nga ron? Ibuyong. Nakitak nga inserrek naman dito'y ospital nga awan puot na. No kasta. Di tati nangitarayan dagan ko na. Amom nga ini ospital na ni Boyong. Inyawag kanyak ni Corporal Dumlaw. Anya ka na tinapasama, klase
Plasido. Kakpayan mo. Ngam nakita da ni Buyong iti arubayan ni Matyas ngawan puot na. Kanagarot dongir na. Anya? Amang ano ni Matchas nga ro, tinangkabil kan kwa na. Mabali na kasta. No apay kidi. Nalabit arim maot ni Buyong. Hanggang manarimaan pa ilang timbestikasyon dagiti polis. Ken madaman, abirbiruken da ni Matyas. Amira, pakawanan ako ma. No nasaktak tirik na. Tsakayat nga agsinata. Ay ayatan ka unay. Ura siya. Ay, ayatan ka, Miguel. Gusto ni Nana. Ano ada problema ta? Pagsaritaan ta na sayat. Tapno saan nga agsina tidalan ta. Saan mo kumangaro din adamakan? Tuwa sino ti mo na nakaikot kanyak. Tadadala nga masaktan diriknak. Sige. Saanan nga importante ang mamag. Masino man ti mo na anak kaikot kin ka. Tinapatay ka. Kasawatan. Katsanda ka na maakaw kanyak. Agyaman na, Miguel. Adan sa awag mo. Owen. Sino nga tamad na ito? Sana nakapunpok. Hello? Anya? Pulis? Anya, ti masapul yung apo. Apay ngay nawagan dahak. Anya? Birbirukan yun ni tatang ko. Apay, sir? Anya man ang tinakabasulan ni tatang ko, sir. Apay, birbirukan nyo. Anya? Hinabkabil na ni Boyo? Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa yung episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Pato panggis. Kunak lang no sana kasto iti masang pedak alang ni Buyong. Nagkepet na iti mata na iti kanot kamuul tiro pala. Ada ka din nakasaritam ka dagiti investigador, honey. Wan. Nakasaritak ni Corporal Dumlao sakbay ng imbayak iti ospital. Anya nga ro ti resulta ti investigasyon da. Asino tinangkab-kabil ka ni Boyong? Ni Matyas. O, ni tinakakita. Anya? Sinvergwensa. Inutil to'y makanawan mo, Plasido. Sukata mo na driver kan bodyguard mo. Di na ka may kanawa, takanayon mat amaabak no adda kalaban na. Panulutag pa yan na imbaga. Awan sirpi na bodyguard mo ni Buyong. Tadi na pa'y may kalasag tibagina no adda kariri na. Anyan tulakit din kan ka, gugwardyaan na. No apay ka ngamin ngayon palubos naman ang ginabak ni Matyas, iti may kadwagon daway. Pabalod mo mananday dya amatyas, honey. Narigat ang mabalod ita. Tarumwar ani Buyong, tirim maot iti pagtangan da Matyas. Tatang! Ada kayo ka dito bantay. Sumungbat kayo kuma. Numangmangag na kami kini Amira. Tatang! Saan nyo ko mga ilang mga tinaramid nyo kini Buyong? Rumor kayo! Naglamlaman kayo dito, oy! Awan lang tati sumungbat. Ay, amangan mo't no saan adito'y bantay tinagturungan ni Tatang. Ngam, dito iti masansan nga umayan na. No ada na ragsan na problema na, Amira. Namitlon nga inkuyog nak dito eh. Uwan ang isang tamat nga ron ang makita ni Tatang dito eh. Awan ti sumungpat. Isa tinasaya at sumanugtan. Sabay nakaululap ang mga nagtudok at patuduan tapay dito eh. O sige, bumabata nga ron. Agawid tan. Baring no nagawin mo't langan ni Tata. Uwan, agdiritso tayo niya balay. Tapno mamuhan tano at dakit di matan itchay. Ni Boyong. Makapuot sana. Inmulagat ng dagiti lumluman taga matana. Boyong! Boyong! Natayak ka
Adin, apay apuraw amin ti aglawlaw ko. Gapo ta adda ka dito'y ospital, Boyong. Saan ka, natay? Si bibiyag ka. Madam, da kayo ti bantay ko. Saan asyak ti bantay mo? Imay ka laang kinita dito, itagas sidag kayo laang iti kwarto ka ni Chloe. Adan inawagak nga umay mang bantay kan ka, ngam di pa'y dimtang. Aray, ani ko, nasakit ti bagbagi. Nagpanaas ti ropak. Time palubos mo mat ngamin, nga abakan na ka ni Matyas. Awan pa'y laing mo mat. Isalbag amadyas. Patayak ton norumwarak dito'y ospital, madam. Simbergwensa! Di mo ibagbaga ti kasta, taamangan no iti may katlo apa nagdroyo ka ni Matyas, kat gudasen na kanton. Saan ko nga ipalubos, madam? Apay nga rod nga inabak na kamanan. Idinto nga dapay paltog mo akanayon nga isalsalikad mo. Saan ko anausar ti paltog ko, madam? Ta nagdraw kami kinila kay Matyas. Babaan iti tinakyagan. Simbergwensa! Naminduan nga inabak na ka ni Matyas, Boyong. Sana kumana man so, akastoy no di na kuma. Minurmuran idi ti madak, madam. Daytat pagkita manalalaing ti taktika ni Matyas a makiranget ngam iti sika. Ta sino ko mati pagarup nga atiwan na ka ni Matyas, idinto talakayan. Madam, Iti panangabakkan ka ni Matyas. Naikatan ti kumpiyansakan ka ang masalaknibam ti asawak no ada pagpagadan na. Iso nga imbagakkan ko na nga ikatan na ka na bodyguard na. anya. Saan, madam? Di na kumaikatan a bodyguard ni Mayor. Awan sir-sirbe mabodyguard. Tadi mo pa'y may kanawa ti bagim. Anyan tulakit din ti gugwardya a Mayor. Nay, Miguel, apay asikalaan ti Simmang Park, napanan ni Amira, Nagbati pa lang iti baleda, nana. at ka din ni Abalayan. Awan pa nga ron. Di mi nakita iti panang birok mi bantay. Ija iti masansama pagpaingan na. No ada naragsa no problema na. Apay nga raw ang nagbati ni Amira. Kaputa kayat na kanong nga urayan, ti isasangpet ti amana, nanang. Ay, ingkakadkadwaan. Tama nga no, at daruma uti ti balay da Abalayan. Ada kadwa na, nanang. Inawagan na itay dagiti kakasinsin na. Isuda ti kadwa na, amang uray kinitata. Kumusta, Boyong? Imulagat kun adwa dagiti matak, Mayor. Ngam iso na laang. Tapos si Petak pa'y laang akas lahapon. Patwa banggis. Talaga nga wan ka ba na mamakilaban, Boyong? Nalaingak, Mayor. Awan atrasak akalaban. Basta di dag traidor. Dayta, ti makita kapag kapsutam, kan kanayon mo apakat atiwan. Anya? Ti masirib, aman nakikubat. Masapol, ti panangalilaw na ti kalaban, kan panang traidor. Aglalo na makitam adihado ka. Basta ka di, Mayor. Hitso abilibak pa ilang kin Matyas ti kinasirib na. Adayo na sirsirib nga musika. Tauray lakayan, mapadso na ka pa ilang agkabanwag. Ha? Adayo! Anapigpigsa nga musika. Uwan, Mayor. At napagsaso, may maya tinasirib ngam tinapigsa. Tamabalin na padsuan babaan ti panagtayak lang ti panunot na. Kadagitang ibagbagayo, Mayor. Kaslayo la imbagbagan asyak ti dagmal. Nilakay Matyas tinasirip. Talaga ba't? Tadayo na pigpigsa kang agpaiso ngam na Matyas. Ngamuray lakayan, napadso na kapay lang agkabanwag, tawan ngamin tilaing mo iti taktika. Makarwarak lang dito hospital, Mayor. Inak iti husgado. Isak lang ko dahil Matyas. Ha! Ibabain mo lang ti bagbagim no agdarom ka, Boyong. Tapay akas tati sa uyaw, Mayor. Gapo ta bodyguard ka, at napaltog mo, napigsa ka, mayor ti abom. Nga minabak na ka lang ti may sa alakayaman nalon. Oh,
San kakadi amabain, amay waragawag, ti panang padsuking ka ni Matyas alakay. Unang mayor, masapul nga ikaro nila kay Matyas, tinaramid na kanya. Bayabon! Tamang ano si Kapay ti maipisok iti pagbaludan, no agkontra demanda ni Matyas. Anya? Sigon, iti investigasyon. Rumrumwar arinaot mo tilakay. Isu nga uri ag demanda ka. Saan mo ang maipabalod ni Matyas? Ada kayon. Apay kanta ka man iti balay anak ka. Gapot na binirbirok na ka, tatang. Napan kami pa kinibigil idya bantay. Ako na na. Idya ka no ti ayuyang yun, wada na dagsa na parikutyo. Sana ka nagpabantay. Sa dino nga ti nagpainan nyo, kalpasan ti panang manmansuyo kinibuyong. Napanak itayan ni Kabagis Victor. Nga po ta mabuteng mat ni bakit na. Ta amangan no may ramaraman da kano itinaramid ko kanibuyong. Nagawid ako dito balay. Uy, naimbag ta simmangpat kayong tatang. Tapnaawan ti may ramraman na sa bali at tao. Rinaot na kanibuyong. Isaw ti muna aki marait kan nangibaga nga agdro kami. Kat, tinutupan nyo matan. Saan ko ma? Gaputa kasla kalalaingan. Inawat ka o ti karet na. Nagtinakyagan kami. Anya? Kasano nga rod alaman suyo? E dito tadakdakkel nga dayo ti bagi nangam da kayo, tatang. Sa ngay sa... Agkabanwag pailangan ni Buyong. Gaputa kasla kayat nakidin apatayan idin napaiddaak. Makititapaw. Minarmerak Anya? Hindi na marmaranan, sana na makamulagat. Ay, ditan, siyakmetan tinang mansukin ko na, aging kay tinaawanan iti puaw. Unay kayong tatang. Kanayon kayong utlangan na mapalpalaban. Saan matasak timang parparnoy iti gulaw? Nudikit nagiti mayat amang dangran kanya, kuno mang patay kanya. Kasano nga rodan? Nuday tamanan ti pakabaludan nyo. Ay natatang, sapay mayor ti amo na. Ilaban ko ati kalimtiga kanakaw. Awan ko matikas dyan na pasama. No saan nakarinaot ni Buyang dito balay. Anya ti kunam? Addan ni tatang di tabalayo? Juan Miguel, Sa dino ka no tinaglamangan na? saan ka no ang naglamang? Saan kaya matapan iti bantay? Napanan nga rod. Napan ka no iti balay ti kapsat na ani Victor. Isumot lang nga saan tayo masarakan. Napanmat gayam kinikabagis na, Victor. Juan Miguel, O sige, urayan nak di tayo umayak mat. Pambarak matan ang makisarsarita kinitatang. Anya, kinuntram ni Boyong iti kalikagom na amang idemanda ka ni Matyas? Wan, ta sigurado nga wan sir-sirbi ti panagdarom na. Makwito mo't lang ni Matyas, kat ni Matboyong, ti mabalod, ta isot remote. Sa bagay. Aguray ka. May sabalik man ti saritaan ta. Panggap manan iti anak dati pagsaritaan da Gribina. Wen, taitay nag-rounds ti doktor. Kinunada sumaysaya atan ti kasasaad ni Chloe. O sige, attorney. Agyaman na kiti pa ng ilaw-lawag yung karagita bambanay. Okay. Bye, attorney. Asino di kinasakitan baraw? Ni attorney makaryo na. Nagpa-advise akin ko na. May papaniti pa ng kabil ni tatang kinibuyong. Kahit, anya nga rod ti ko na ni abogado. Ure agdemanda kano ni Buyong. Kat sigurado ang makwit ni tatang. Tani Buyong tinapan remote iti balay da tatang. Nasaya at nga rod no kasta. Tapno lumag-an mo ti panunot kan na akam dagiti agama. Wen nana. Wen gayan. Inakton sa kunan ni Amira. No kayat ni abalayan ti umay dito'y balay. Ay ba niyo pailaang Wen nana. Ibagak to kini tatang. Pumayak iti balayaw, Miguel. Wen tatang. Iti kasta. Sigurado ti siguridad yun. Sana ka mabuteng ngagmaymay sa diti balay. Lakaya kaon. Saan ko nakabuteng ni patay?
Umdasan kanyak, tinadanon ko atawan, no matayak man. Tatang, saan man aday tati bagpagayo? Adalang ang madanagan kami no patay tinamang may kada kayo. Saan ka kadiunay nga ganda, nag-anak ka, Tamangan no, agbalin ka to na nervyosa. Nabayagan nga da nervyos ko kada diti mapaspasama, tatang. Adan tumod la pa nagpatingga ti mayor, kanda ja abuyaw, nga nakaw. Miguel, napalabasan ti sumagmamano nga aldaw, sipod panangmanso ti katugangam kinibuyong. Aging gaita. Awan sapay mat tinauray adarom ni abalayan. Wananan, puno nga awan. Kanadamag ko, asaan kanon ngagdarom ni Buyong? Anya? Ay, nagsaya atin no kasta. Awan nga rudan ti parikot ti katugangam baraw. Puno nanan. Tauray ngamin agdarom ni Buyong. Awan tumutlang ti mama ay ti maipila kaso. Tanimot Buyong tinapan rimawot. Miguel! Ha? Miguel! Apay Amira? Apay kastaw na iti apurang may masadigit ayan kininanan. Wah, mapantay di balay. Kuna ni Maribit siyang ado ka no ti tao ijay. Sino na kiti tao? Diyak nga rod mo. Isang mapantakitaan ni tatang. Ang mga nanyat makasama kan kuanan. Tinasayat, siyaklatan ti mapan. Agbati kalatan. Anya, ay saan sumurutak mo? Sahanen. Tama nga no sa bali man nang nagitinapan iti balay yo. Kat may ramraman ka pa'y, no addagulo. Ang susubra ni Mayor, Batos! Hintay ang gralay! Why? Ang gralay! Hintayo kakadwa. Uray kat nakasagana kayo umitin ako na yaw. Ha? Manugang maumatyas! Tatang! Ne, dagitimot gayam kakadwa tayo man nalon ti may si marong karkara kayo. Impagarok mi itayin kini Amira no dagiti manen managdakdakas at tao. Ay, well, na kami, Miguel! Tayo tayo ang gralay! Oh, puno na daw! Anya? Itan ti panagrali tayo? Wain baraw. Itan, nakasagana da ka no amin ay. Isaw ti may da imbaga. Wan ang tatang. Palabsan tayo kumapailang dito ng aldaw. Nang runakat, nabara pa lang ti ulo ni Mayor kada kayo. Gapoy ti palang mansuyo kinibuyong. Iso ngay tantan nyo kumapailang ti agrali. Sanon, Miguel! Wain, sanon! Wain, nakasagana dagiti kakaduwata baraw. Katno itantan pailaan. Amangan no awan ton ti kastoya kaado ti bilang tayaw inton matulaw. Sige. No iso ti kunayo tatang. Kat sumurutak. Intay nga rin nagrali. Iti kasta. May peksa tayo kini Mayor dagiti anak akan tayo. Magagaran ka ka din para iti sumarunong at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarunong pa nga episode, iso nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarunong ngayon kami patangatang. Amira, apay adi ka pala sumra kiti balay. Ungi ka, tainta emeritan ti si datayo aparaton altang. Madamdaman nana. Nasapa pa pa nang isagana ka dagiti maluto. Urayim ka de, ti asawa. Wan nana. Di matla sumangpatan. Napayagan na napanidya ayan da tatang. Ay, awagam kumaha. Itay pa nga awagak nam di namat sungsong batan. Apay nga ta. Wano, naimasan da nga ta tinagsarsarita kini abalayan. At di ni maasikaso ti agriri nga cellphone na. Nalapit na kasta nanang. Iso apang panunuta ka mapanak pati dya ayan da. Anya? Ay saanan, tanapudot ti darang ti init. Siguro ko dandanimot ita. Diyos ko. Tarabayan niyo kumakanayon ti anak ko. Saan niyo kumaabaybayan? Madam, kumusta ni senyorita? Aday tabuyong. Inturog namanan. Katsika, kumusta mat dagiti kamuol mo? Kan ti ibagbagaman na sakit nga abaga kan takyag mo. Ay, mayatan madam. Kuna ti doktor, ang mabalin kong ti rumwar dito yung ospital. Ala, nasayat no kasta. Ngam ag-leave ka pailaang iti trabaho mo. Anya? Ay, saan madam? Diyak kay taglip.
Kun, di dak kumaikatan iti trabaho. Wan angam awan mat ka ba alam? Di mo pa'y masalak ni bantibagim. Anyan tulakit din iti asawak a mayor no adag panggap kan kwa na iti dakas. Di driver naklatan ni Mayor, madam. Tamangala kay latan iti sa bali a bodyguard na. Naawanan ti panagtalak yung kanya kakas bodyguard ti asawa yaw. Mala, agsarita kay tungarod na imbag ka ni Placido. No anyan to ti pangnadang na, iso ti masuro. Uray no may tantan pa lang, tipan na kay patakder, ti pagadalan engineer. Marinibukang kami pa lang, iti anak mo. Wan, agyaman na kiti panakawan mo. Sige nga rulan, bye. Saan pa lang may patakder ti pagadalan. Tasan iso ti prioridad ko. No di ka ti kasasad ni Chloe. Ay. Nay. Sino dagiti sumungsungad? Tanakad ano na? Mayor! Rumor ka ni Tabalayaw! Tapno manggagam dagiti iba kamay! Rumbang nga agraryon tinagang mayor! Agrario! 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 Pato pang case! Andiyan na ito yung aramidan nyo. Hulos, asaanin amay kanata dagiti aramidin nyo kada kamay, Mayor! Isa rumbang unay ama agraryon tinaga talunan may! Tonto! Agbalbalin kayo amin na nagamrod, itisan nyo ako ka. Adda na ito yung alintag arumbang amasurot, Mayor! Hoy, Miguel! Dahito ititandaanam. Diyak punos bigbigan ti konkunaman na ito yung alintag. Isa pumanaw kayon, dito isango ti balay ko. Panaw! Saan ka ba pumanaw? Aging ka dito ay maparok mo! Pato apanggis. Sige, iuray yung kadipay laang nga dadakas sa mapasamak. Pumanaw kayon sakbay ama ibus ti pasensya ka na kayo. Pinagaburam ti daduma paset ti taltalunak, Mayor! Nga uray dandanin maapit ti pagay ka. Awanan kayo ti asay kan konsensya. Ibagakbat king kamal ti as. Kasapulak na ye adaga, taisot pakaipas-dikan di bagadalan. Ngam saan nyo kumapayla nga ginargaraw, Mayor? Tamo yung mat ngilablaban mi amagraryo dagiti dagdagayo. Tonto! Siyak ti masurot, sangket di ada kayo. Dagak na jay, iso pumanaw kayon. No di yung kaya ting umawag kiti pulis. Saan kami pumanaw? Pato apanggis talaga pagpungpung tutundak. Kaya't daksa ama atake tapno mataya kon. Kat matagi kwa yung tinagak. Dita kay malangan. Ay, saan na kami apanawan, Mayor? Ano pa ti kayat ming ibaga? Hello, honey. Apay nga mawag ka? Kabuti pa kamog. Madama ti panagrali dagiti awanan pain na katalunan tayo di sango ti balay. Anya, papanawam ida, honey. Ang mga nonya ti mapanunot da nga aramidan. Inawaga kon dagiti pulis. Umaidan, papanawon day da papaniti water cannon. Ay, di mo pa'y lamandaran ti may sakadag iti tao ang tamang paltog iti uray may sakadakwada tabarang agbutan da. Anya, sana mabalin. Tama nga no at lang nga gumayib kap ti pungtot ta. Kat at asya ti madisgrasya. Sa bagay. Awan gayam. Ni Boyong di matrumwaran na yan dito ospital. Wan, nalpasan ti papeles na ama discharge. Kat agdiritso matlaang di tabalay. Alpak, Mayor! Kinuliban di tabalay da! Mabutang mutlaan gayam kada tayo tatang. Gapaw, sa ado kayo amang kun dinarken kwa na. So, asan na nakayat nagpakita kada sayaw. Ada bombero! Ada gini pulis! Ha? Ni, tatang, imawag gayam ni Mayor iti pulis. Kanada pa'y bombero. Ay, ito may tayo nagtatagralay! Oh, dito Wag, ipakita tayo, asaan tayo ang mabutay. Amira! Amira! Apay nanang,
Anya ti bagay ta kas taunay ti apurayo. Ay, nangang ko iti radyo. Da Miguel kan dagiti kakadwada aman nalaw. Napanda nagrali iti sango ti balay da mayor. Anya? Isumot la di pa si Mangpat. Napandamat gayam nagrali. Wen, isuda ka da Matias. Mapanakpat nanang. Ay, pagawidot da Miguel kan tatang. Ay, saan? Di ka mabanta mga numairamraman ka ng kagulo. Dito'y kalatan, Amira. Ah, dagiti salbag. Nagsanod naman lang gapo iti pan nakawater karon da. Anya tinapasamak dito. Tapay kasla nalayos mo tan dito sa angot ti mansyon nyo. Nagrali dagiti salbag akatalulag. Iso ngay mawag akiti pulis. Kanadapay kadwa da bombero. Anya? Nakita yung ka din nila kay Matias, Mayor? Natural, taiso tinangidaulo kadakwada kaduan na ni Miguel Manugang na. Sayang. Nabutak la kuma. Kat pinaltuwak da ala kay Matias. Ah, paano apang gis? Saan ka man ngaging tatangken, aging tuturad ka, naging lalaing boyong. Tawan mo't laban mo kini Matias, nga oray at napaltog mo. Mayor, no di naklaminarmaran idi nila kay Matias iti tapo. Pinadsok ko man. Sumarteng kan, sa umlat agado, di ka naging lalaing. Tanawan ka di matanti panagtalak yung kanyak, Mayor. Naminduan, apinadso na ka ni Matias. Wen, awanan pa nagtalagkuking ka. Iso apang panunutek asukatan ka nakas bodyguard ko. Saan, Mayor? Di na kumaikata na bodyguard yun. Awan mo't lang ka ba alam? At napaldog mo, ngam di mo mo't napuruan na pinaltugan ni Matias. Ngam di ka mataragan. No ikating ka man na bodyguard ko at dalat trabahom kanya. Anya, Mayor? Disikan, yagbali na hardinero. Anya? Mayor? Siyak anak katangtang kan alalaki kan awagan da iti maton. Pagbali nandak nga hardinero. Ay, diyak kaya't, Mayor. Anya? Ha! Nalaga di trabaho ti may sa hardinero. Ngam ti kina bodyguard, boyong. Kay kaya't kulangan nga gikatak amaming pinsan ka na kayo, Mayor. No pagbali nandak nga hardinero. Anay, Amira, di mo una idupul ti panang dengep mo iti kamol ko. Masakit ka na pudot. Miguel, agyaman ka kiti takamula ang tinaganap mo. Namda kiti daduma ka kadwayo. Anda ka no pa'y nasugsugatan. Gapo iti panagdidinong parda. Hindi mabumba kami iti danong. May samat ni tatang. Nablo ti takyag na, tanaisit kad na kano idinadungpar ni manong inyo. Naimbaglangan na. Tawan tinatay ka na kami. Nagtangkan tungot kami ti ulo yo. Imba kami kininana, nga diyo patuluyan ti mapanagrali. Ngam naglibas kay kit din. Saan ang mabalin na baybayan mi dagiti kakadwami? Tanapalalon tiragot da, amapan kami agrali. Diyon ton ulitin ti mapanagrali. Amangan na iti sumaruno. Addan matay kada kayo. Nagsakit ti takyag ko, alam lang. Marigata na ka mangigaraw, talimtigan. Tata, binudbudan niyo matang tatakyag yo. Pinapala kiti bulong ti apatot. Taadda na kaibaga, ang mapagsarding na ti utpot ti bulaw. Ay natatang, nasaysayat no pailot yun reta. Saan kid di atila adda ngay taptapal yo, apulbulong. Awan nga rod amaw ka, mangilaw. Ni Nana Lydia, tatang. Kanya, ay, diyak kaya't nagpailot kan kuwana. Ni, apay tatang. Nalaing nga mamulo ni Nana Lydia. Ado ti mapapan agpapailot kan kuana. Mabainak. Anya? Anya't pagbainan nyo ay? Takyagamat ti pailot yung kan kuana. Oray pay, mabainak ka ni Lydia. Analusak na tan, ti utpot ti bulaw ngam tinak agpailot kan kuana. Tatang, anya nga minti kabain nyo unay aya kan ni Nana Lydia. Inaram ko ngamin ide, binastid nak. Na,
Isa sana ko na nagpakpakita kinukuha na anak ka. Ay, da kayo kit di tatang. Nabayagan a panawon no inararam yo idi ni Nana Lydia. Umay kayo kitin. Mapan kayo pa ilot day ta. Kaya, si kalatan di mapano magagit ka. Ni, apay nga asyak na tatang. Kat da kayo matyag pa ilot. Agimbag tulatan na iti bulaw. Di nakpilitan na mapanagpailot ka ni Lydia at mabainak ko na kumahal. Talaga natangkan ti ulo yo tatang. Saan kayo kumangamin kat anablo no dimag kayo kada kami kininanang. Tumakdaktal ti basol kanyak nila kay Matyas. No patuluyan ni Mayor nga ikatan nakabodyguard na. Isu ti makagapo ana ikat ti kumpiyansa kanyak dagiti amo. Gapo iti namigduan apa ng padsuna kanyak dagi alakay. Paltugak dagi Matyas. No maikatak a bodyguard. Sige, attorney. Umaykam to kinitatang dita opisina yung tumalan. Uwen, attorney. Bye. Since lang pinasagita, biti cellphone pa raw. Ni abogado makaryo, nana. Kahit nakamkano makasarita kinitatang. Anya nga tati pagsasaritaan niyo? Di nakadinay baga. May papan kano iti panagrali mi iti sangot ti balay da mayor iti kalman na. Anya? Ay, siguro kat saan nga umayo ni ti dayjay nga inkay panagrali. Iso akayat na kayo ang makasarita kini abalayan. Pakabasulan mi kaditi panangipagsami iti anak kantirek namin, nana. Anak, dakas ti imbunga day di inkay panagrali. Taado tinasaktan kada kayo. Awan ko matinasaktan. No saan nga imungawag ni mayor iti pulis kada bumbero, nana. Di yun ton ulitan ti mapanagrali, ha? Kinundinar mi lang ni mayor. Gapo iti nalabusin nga aramidon na kada kami, nana. Nang nangruna iti katugangan. Tapi nagaburan na pa iti daduma apasot ti taltalon da si papagay. Pagsayaatan ti kaadwan ti may patakder iti dayjay adaga, baro. Iso adi yu kuman kontraan. Ado ti mangayon kini mayor ngam iti da kayo. Panggap ti pan nakagabor dayjay adaga. Ngam ti kayat milang kumangay baga kini mayor. Kat di na pa ila pinagaburan. Tada pa iti pagay iti dayjay apasot, nana. Awan ti maaramidan tayo. Takayat ni mayor ang mapatakderanan dayjay adaga. Kitam ti anak tahani. Nagmulagat manan. Kita nag-Agripina. Padasa man na nakasaon. Parang mangaglakakat agsaon. Chloe, iha. Mabigbig na. Siyak ni papam. Ngimot mamam taday ti abay mo. Placido, nagaringan ti anak ta. Iha, agsao ka kumapangasim. Chloe, agsao ka na. Nabayagan ang madandanagan kami ka ni Papam. Iha, agsao ka kuman. Placido, nagsaon ti anak ta. Makasaon. Wan, nangig ko. Inawagan nagpay. Makasao Agripina. Iha, syakmat ni mamam. Malasin na ka di. Sinong bata na ka, Agripina? Makasao di anak na. Hani, bantayam. Inak ibaga ka ni Dr. Cruz nga agsaon ti anak ta. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Tatang, mayat man ti panagtagay. Kanagmaymesa kayo nga. Kung ba raw? Simbag tayo may ka. Duwata man nga ginaw. Sige, agtugaw ka. Agyaman na, tatang. Pag sinublatan-tan na ito, may sabasak. Sige, karga. Una, tatang.
Kayat ko ti mabartet, Miguel. Oras sakit. Kaili ko man ti uminom, tatang. Maluksawak iti panakawara tayo, itay nagrali tayo. Naitatirason na simok mo na kikiara. Maluksawak. Sanak pala sinermunan ni Amira nga asawam. Kinaungat nak na, tatang. Kan uray ni nanang. Sinirmunan nak na. Mala, aginom tangaron tabarag mailiwliwag tati imuko ukan asakit tinakam iti barukong ta. Wen, tatang. Uray mabartekak mo nga agawin di balay. Ay, mulay. Basta saan kalakit din agar arodok taw magna mabartek. Kundi mo ko mapapaan ni Amira. Ha? Wen, tatang. Uray mabartekak. Ang damot panunot ko. Amuklat at tidakas ka na sayaat. Nga uray ingat tengad ti mainom kong ara. Sino ti paspasong adam at tumananaw ka iti tawa? Ni Miguel, nanang. Di matla sumangpatan. Siguro kat adamanan iyak apurana nga ilip pa sa trabaho na igay talon. Iso adi pa'y simangpart. Nagpudutan. Anya nga tanay nakbalunan lang ni ti merienda. At dapay mo talining taasabakan maisa mabalin ang meriendaan na. Ay hisanin, napudutan. Siguro kat agawid mo't nga taitan. Urayom lagtaan. Sige. Baran sumangpatan ninton madamdama. Aywan gayam. Sa bali man ti malagip ko. Anya day ta? Kumusta nga tamot ikan ni Chloe? Ay, anya nga tanong intamot sa rungkaran ijay ospital. Anya? Ay, diyak kayat nanang. Da kayo latan ti mapano magagat kayo. Apay adi mo kayat ang makita ni Chloe, Amira? Kayat ko. Ado nga mintir aramidag. Diyak masango ti aglakot siya. Ngala, no di mo kayat kat saan ka apilitan. Sa anak mo na mapan. Ni, apay nga hinanang. Ay, maama ka ang agbiyahe nga agmay-may sa. Tama nga nusumkan ti ulaw ko. Manya kaya, Agripina. Maulaw ka bang kita-king ka. Pag nakapag natisagok, kas kala di makaanak apato, iti puta. Ay, Placido, madantanagan anak namin. Sapay la kumatag, tultuloy yan ti panagimbag ti anak ta. Isumat. Nyat pagdanagamaya. Nakasarita talaga ro doon. Pato apang kis. Dahil ta kami danag mo ti makado. Itayak pa yung agkarkararag. Iswasi ka kumamat ti sumublat nga agkararag. Tabarang denggan ti Diyos na iti araraw. Hawanan parikot. Tanakalasa tiniti paggat ti anak na niya pa lang tirumbeng kararag buaya. Sige, urayan nak nga rod dito'y. Tayo nakagyaman iti Diyos. Sige. Hanggang saan ka pa ilaan mapana, Agripina? Taapay nga gawid nak. Kita, rimuaran ti doktor. Unyag paiso. Ay, inaksabtan hani. Magagaran ako na makaamunoan niya ti ibagana. Sige, Miguel, sumublat ka may tumaaw ka may. Ay. Ay, musentan tala ti botay. Kasatan to agsinan ngagkatugangan. Ang nay. Kabaalam ka di pala ang tiyag motor nga agawin. Baraw. Wen, tatang. Kabalak. Nalaingak ngagmotor. Oray no nabarte ka. Wala. Itanggap nga ro doon na natatay na ugmaw. Ta sublatak matibasa. Wen, tatang. Ibusan niyong tinabati iti buti, tatang. Wag. Talaga nga ibukbuk ko amin na natibaso na nalibatay. Agawid akong, tatang. Iturog yung matan. Tanabartik kayo. Wag. Tinurisi ka. Iturog mo ito matan na makadaron kayo di palayaw. Wen, tatang. Ewan kayo. Malagip ko man. Awan matan badbad tatakyag ya. Naimbag ka rin ti buloyo. Saan pa? Minikat ko na ti badbad na ito nagdigos sa.
Alahin kan ba akan andat kayo ti panang maneho lalo ka na bartakan. Oo, ang tatang. Di kayo madanagan. Una yan. Naibayagak matananapan nagpakarawas. Gapot kaado ako sa tumar. Ha? Ante nag-uberti ka motorsiklo. Naglukon. Ha? Agiwas-iwas iti kalsada. Ha? Kasla malasin ko ginak maniyo. Wen, iso ni Miguel. Nabartak samat. Na-slide ti motor na. Na-disgrasyan. Gunggunam. Saan ko tulungan? Jaksal dengan. May mayat paikit din numaon na tilaw ko. Amira! Amira! Apa yung sasangit kayo may masinig kanya? Ni Miguel, nadiskrasya ka no iti motor. Anya? Asa din ti ayan na? Dapat lang iti nakadiskrasya na. Ar-ari bumbungan na kiti tao. Iban tayo kitaan, nanang. Iban tayo i ospital. Placido, Oh, kita mampaya na kay Samka. Ada ka di good news ngayon baga ti doktor? adda Placido. Oh. Katagyaman tayo iti Diyos. Ibagam nga rute na dagos, di na kumapagagaran. Awan kanon ti rumbang apagdanagan tayo ka ni Chloe. Oh, nagsayatan no kasta. Wan, honey. Dinanggagmat lang ti Diyos nagiti araraw ko. Isumumay ka. Mapantan iti ayan ti anak takat kasarita tamanan. Ininayadan mo't adalusan ti sugat ko. Nasakit, Amira. Kung nagtumat ngamin nga ipandakalangan iti doktor, maapay adi mo kayat. Gas-gas lang tinaganap ko iti panang kadisgrasya. Iso asaan na naskan nga ipandak pa iti doktor. Nay, dahito yun kay napan ko dinawa at kini kumari Norma amula na nga herbal ang makaagas iti sugat. Pakitaltal yung manlangan sa'yo paspasan nanang. Tap na rumor ti tugbog na. Iso tiyagas tayo iti sugat ni Miguel. Uwan anak ka. Ay na, diyak kahit at tila, adda nga agas yung iti sugat ko. Ang mga nuadadalaan nga sumakit. Saan ana sakit na maipatidtidlaan mo? Kaya mo miide kat napan ka ijay taltalong. Ang naginom kay matgayam kini abalayan. Kunakmat ngamin kan Miguel. Di ka agmot motor anabartet. Nasaysayat ko mo nausawan kan. Sakbay anagawid ka. Sanak matunay anabartek Kas nakitang mat. Diretso mo ti pandag na kita nagawid tayo dito balay. Ay sus! Kapilitan, adiretsyon ti pannagnam. Tanausawan kan, gapo iti pannakadisgrasyam. Sandak ko man akawangad kan sermonan nana. Agyaman kayo kiti Sanak unay anapakaruan. Kasapay ko mata na didigrakan, Miguel. Kat di kanton agmotor nga oray na bartek ka. Sangkay bagatken ka anak ko. Nga awan, tinasaya at nga ibunga, tinalabas a panaginom itinasangar. Uwin nanang, maawata. Iso asumarnang kay kuma. Takaslaan, adakid din nga abot-ut dagiti sugat. Gapu iti kaadon a sermon kan unget amang manggag ko kada kayo. Iha, nakaimimbag unay ti Diyos. Dinagagnamat lang dagiti araraw ko. Awanan ti rumbang nga pagdanagan tayo, Iha. Agyam, mama. Musanda kalata ko mapagsao, jak lamon. Lalo kan ni mamam, danag amin nga danag, aon pa'y nasayat nga gaon itingiwat na, nusan na danag. Nabayan, katindi sa ospital. Wan
Nabaya ka pambantayan na kakin mamam. Ay nanalaos unay adanag mi ka ni papam iha. Tiyang mo mi, saan ka na makalasat? Tay ko na nga rodan, mama. Ano di mo kay kasa ti matay? Saan ka matay? Agyaman tayo iti Diyos iha. Saan na ka binaybayan? Papa, napatay ka di matla amin tagiti soldado. Tagiti tulisan ang kidnap kanya. Ay, saan? Tayo di amudan, ngawan-gaway ta. Nagsanod na ka nun. Sa dino nga minti nakakidnapam iha. Iti nagpaitan ti bantay si Magaysay. Kan bantay palinawang, mama. Iti may sa awai daw awagan da iti ayos ni Sunggo. Sadya'y tinakasalamaan da kanya. Kasanuti, panagadanon mo ijay. Kasano ti panakaamom iti da ijay a lugar. Kan apay nga adda ka ijay. Saan mo na damagan keng kuwan, Agripina? Babandog pa lang agsao. Tandanisan pa'y amang nagtisa una. Mapanta pa Jerwar. Pag ginanaan ta pa lang, Agripina. Kaya't ko ama-amuan no asino tinangisungsungkan kuan ay tinayjay a lugar. Saan na naskat amamuan no asino tinangisungsungkan kuwan ay jay? Sika ka di tinangisungsungkan kuan ay tinayjay a lugar, Placido? Kunak mat asan ta na pagsaritan. Umay kan mapantay Jerwarin. Aguray ka! Di nakiguyod! Ibatan na! Kapit ay wadagnak. Sumbatam ti saludsod ko. Sika ka di tinangisungsung iti anak ta amapan iti dayjay a lugar, ha? Bob. Chloe, sika man lang ti pagdamagak ina. Ni ka di papam tinangisungsungkan ka amapan iti dayjay a lugar? Wen, mama. Anya, simpergwensa! Sika mat gayam tinangisarsarak iti anak ta, Placido. Awan, kadwa kini ngagpaiso anapan idiyay. Ngamsan ko nga mo anapan ngagmaymaysa. Anya nga mintirin tam ijay iha. Apay anapan ka siksikalaan. Inak ko, mama, na nagpractice sa pumaltok, mama. Nasalamaan dagdag iti tulisan. Anya, kung nakaman mo insardan mo tiyag sursuro a pumaltog. Saan pa'y gayam? Kayat ko nga minti agbalin mata na siklat a pumaltok akaskit ni papa. Sungalimat ko ti pa nagsursuro. Ammo ka din ni papam nga itultuloy mo ti agsursuro. Mama. Sungbatam ti saludsod ko iha. Ammo ka din ni papa. Ay, mabit laang, umayak kon. Amira, Tang, pudno ka di tinadamag ka o ana disgrasya ti asawam. wan tatang. Dayjayan tinaganap na iti panagsango yung anaginom. Imbagak mo't kan kwa na saan unay ngagpatpataray ta na barte kay. Ngam ko na naman ngawan pagdanaga tanalaing nga agmutaw. Da kayo ka di tinangawis kin ko ana anaginom? Nadat nga nak ijibalay nga gininom. Alangan matadyak iyawis ti sangsangwak nga arak. Unay kay mo't tatang. Pinalagi pakmak idaagawid ay. Yung sako lang na damag ana disgrasya itay nakariingak. Ta naiturog ko may gapta si Milod di ininom ka. Saan yung tukuman nga awisan na ginom tatang? Ang mga naisot pakatayan nan. Sapay nakadado ti problema tayo. Sa kastuyan tinapasamak. Siguro ka, anayan ana usawan ka baro, tanapaot tay turog mo. Nanang, saan na naragsan ti ulog? Kanawanan ti ulaw ko. Nigaya mamira, sa dino tayo na. Aglutluto iti kalduang, tapno ada pagpapigsam. Ha? Anya ti linuto na? Lauya ako kung tibaka. Ha? Nagimasan? Amira, mabayag ka di pa talalawaya ang makukod di baka? Parubrubam tadalikan, kitne makakalkaldo ako. Awan mo't sumungbat, nanang. Awan samot iti kusina. Ada? At no pinanawak itay amang timtimpla iti lalauyaan na. Ha? Panaradyaan na nabdogi iti kusina? Ay, Diyos ko, tinsamot ng asawam dyan na nagtugi ti kusina baraw. Ay,
Anak to, tinapasamak. Hintay kita, nanang. Ay, Amira! Anyat ka doon Amira! mo! Apay, anak na pasamak mo. Amira! Amira! Sus, Amira. nawanan po. Ay na, nananungan sa amat barok. Aguray kahatay nak mangalay ti bulong ti suwa tagal-galag nga ipaamot kin ko na. Saan na, nanang? Itaray tayo lang ni ospital. Alawan nga barok. Bagkatamon, tayin kailugan iti tricycle mo. Tayin nakmat mangalay ti arwatan na. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Sikat ti aking basol iti pan nakakidnap ti anak ta Placido. Patua bangkis. Akapay apabasuran na. Gaputa adayo ko maamapan ijay no saan mo nga insungsong. Naminsan lang ang surot ko. Kanya ko madakas na. Uray pay, nakaad-adayo ijay. Namno apay kit din nga insurot mo. Gabo nga ro, tanasam nga hiking tanak mo. Pakaragsakan na ti sumangat kadagiti natataya kabambantay. Isu nga insurot ko na minsan. Ti kunamkit di. Saan mo akayat amaduktalak nga agsurusuro analimad a pumaltog ti anak ta. Isu nga insungsong mo ijay. Malawan, aglo naglangan. Tapos sumartang kan. Ijay, ti kapintasan na pagsursuruan na apumaltog. Takasano ko mga ibagam nga ijay ti kapintasan, idinto ta iso tinakakidnapan na. Nairanalaan na ita, naranaan na ita. Tayo di na pa nitiwaig. Kat ijayan, tinakakitaan na kangwan. Lumakaruar ti anak ta dito'y ospital. Manghayrak iti bodyguard na. Niya? Patua panggis. Naman, akayat na ti madana di bodyguard. Samay sa adamad ni Boyong. Awanan pa nagtalag ko kiniboyong. Gaputan namin duadaras a pinadso ni Matyas. Uray siya, naikatmatan, titalag ko kingwana. Iswa pang panunutag. No'y kon ni Boyong kas driver bodyguard ko. Anya nga ta tinaduktalan ti doktor asakit ti manugang ko. Tadi damat lang sinan nga agsarsarita kini Miguel. Nagsinag. Umayan dito ayan ko ti anak ko. Mas isim mo na mas asinag. Ada good news, nanang. Kahit anya ko mati na imbag ada magbarok. Idinto ta, intaray ta dito'y ospital ti asawam. Anya aya ti imbag akin ka ti doktor, anang tamang kini Amira. Gagangay ka no lang na dya panagulaw ti asawak, nanang. Anya? Isut imbaga ti doktor, anang tamang kenkwana. Wen, nanang. Ay, una yun, tayo a doktor. Ada aya gagangay a panagulaw iti may sa ataaw. Adda, nanang. Ni Amira. Tagagangay ka no lang ang nagulaw. Gaputa. Taan niya. Apay adi mo ituloy ti agsao. Hindi ka man isim nga isip. Naganda tao ng kasla nakaragragsak ka man. Talaga naragsakak, nanang. Tako na ti doktor nga agdadagsin ka nun ni Amira. Iso ang nagulaw kanawanan puot. Aniya? Ay, agpaiso ka dito ibagbagam barok. Hindi ka kadi agang angawlaan. Agpaiso, nanang. At ka na po ko yun. No, kasta, kat may saagmat din alula. Kat sapay la kumakini apo Diyos barok. Nalalakin to ti umuna nga anak yung kini Amira. Isumot ti karkararag ko arin abihin, nanang. Kat no lalakin to ti anak mi. Panaganak to iti anghelo. Boyong! Umay ka man, tatay bagak. Boyong! Ayaw, Mayor. Masinig ka di ka makipinpinukaw. Iruar mo tilugan iti garahi tadda papananda. Sa dinang, Mayor. Pasyarin ta di pinagaburak. Apagsaadan to tiskwilaan. Sige, Mayor. Inak nga ro din erwar gilugan. Awan kaya mabidlang. Into nagawid ta.
Tumagas tanto ken Engineer Juan, taparugyakon ti proyekto. Siyak to timang bantay ka dagiti agubra, Mayor. Pinakontratag ti proyekto. Isuasana na masapul na bantayam dagiti agobra. Makamon timang kontrata kadagiti taon. Adoptalan ni Miguel nga agdadagsanak. Kat nalaos ti ragsak na. Tati amo na, kat iso ti ama to'y ininawag. Di na amo nga ramit tayo ti demonyo ang mayor. Diyos ko, laging kat kaano mailimad ko. Di na pasamak kanyak. Di naktungat akakura ni Miguel. Numaamuan na asaan nga iso ti ama to'y ininawag. Anya ti ramidet. Miguel, papanamta damat igam mo asukdal. Inak man bumuras iti mangga. No salamagi asukaan ti asawak nanang. Anya? Apay, iso ka di timbaga na apaginawan na. Saan mo't kit di? Ang di mo't no aginaw ti may sa babae? Kat nagitay naalsam ti kahit da kanan? Depende, no anya ti kaayo na akanan. Saan asi ka ti agpili ti paginawan ti asawang barog? No anya ti kayat da akanan, at iso ti paginawan da. Inaklatan ipurusan karagiti naalsam nga dabukil na nanang. Tabaran no lalakin to ti agbalin nga anak mi. Mala, sikat ti makaam mo. Ang maguray ka. Amo ka din ti katugangam? Kuan nanang, saan pa'y? Ang amrantak na inak to ibagayin tunal daw. Ngalawan, inkanto nga ron. Amok amaragsakan met ni abalaya, numadamag na ang aginawan ti asawa manakaw. Napanan ni Papa, Mama? Napandak ni Boyong iti pakay patakdaran ti eskwelaan, iha. Di matagong ungat ako na nila kay Matiyas. Gaputi pa ng pagabor ni Papa, ti daddo maapas at ti taltalunan na. Wen, ngamawan ti mabalinan ni Matiyas na makitaltalon laeng. Sa maysa, pagsayaatan ti kaaduan ti may patakder iti dayjay adaga, iha. Sa bagay. Wan gayam, Mama. Sa bali man ti malagip ko. Oh, anya iha. Sige, ibagam ta iso ti pagsaritaan ta. Saan ka din ngayon anong ti soldado kan polis dagiti tulisan, Mama? Iti pan nakarescue da kan ka. Intuloy dagiti soldado kan kapulisan anapan binirok ti kuta dagiti ama nagdakdakas. Ngam napaay da. Agtan tulat altaw dagiti at tulisan, Mama. Saan ko manaday ti panunutam, iha? Tinapatag, naagaw da ka iti ima dagiti nadangkok at tulisan. Miguel, sa tino tinangburasam ka dagiti mangga kada sa lamaki. Tamangga, napan ko dinawat kini pari Bantur. Dahil tamat sa lamagi, dinawat ko kini pari Jimmy. Nag-iimas ti sa lamagi, nasamit. Mara sa bangaminan, kanday ti darang hidangan na mangga. Agyaman na ka? Ay sus, saan kan ngagyaman? Syakit di ti agyaman kin ka. Tadang biyang nagpitpitik iti saklulo. Anya? May saab tumagtang nga ama. Oh, apay akas lalim mi day tarupam. Kan nagsinay ka pa eh. Kwa, nagalasamadan ti kan kanak asalamagi. Imalasam. Amo naragsaka kaputa. Masikuga kon. Rumbang lang nga maragsakan ta. Tadanton anak ta. Uwin gayam. Mapanak to iti ayam na tatang. Oh, anya ti gagarami dyan ni tatang. Wano ran tayo man ang tiaginom? Ay saan? Anya nga rin ti gagarami dyan. Inak ipadamag ngagdadagsin kan. Taamok anabayag ng matan asigsagaan ti panagsikog mo. Sidig ka niti pinagaburan niyo kataltalunan nila kay Matiyas, Mayor. Well,
Patarayin pa yung arotilugan ta tapno na dardaras ti dadanon ta. Wan, Mayor. Oh, kung nakapatarayam, nga minisardeng mo gid din. Gaputa adda nakabangan asang sangati kayo kun sisiit ti masangwanan tayo, Mayor. Walang paiso. Pato panggis. Sino nga ta tinagibangan kadagita? Nilakit nila kay Matyas, Mayor. Tapno awan ti makapani tinagaburan at kataltalunan na. Katam dagijay nakabangan iti kalsada. Tapno makadanon ta iti pinagaburak akataltalunat. Apagbiit ka matitinapanan. Kaputasan ko anadano ni tatang iti balayo. So anagawin akmat adagos. Anya? Ay, siguro. Napanmanon iti taltalon. Iso adi mo na danon. Mabalhin. Awan gayam. Nasabat ko iti dalan ni Victor. Kat imbagak nga ala ito akong padre. Anya? Kumpadri adagos? Asino a Victor ti bagbagam? Ni Victor at taga kabangibang ang baryo. Imbagak nga ala ito akong padrita. Unay kamutan. Agin inawak pala ang kumpadren ti birbiro ko. Wala bakat. Excited ak namin na amadahan ako na iti kumpadre. Ay, isardeng mo pala nito ang aramidam. Tapay ko mga isardeng ko. San ayahan na say-sayaan? No nasapsapat ti panagbir ko karag iti mga nakto iti bunyan. Kasanon? Numaalis anak. Diyos ko, saan kumamot Saan man atila, adda nga ibagbagam amira. Tama nga no pumuno. Ayan na, uray la asimgara. Madi nga minyon unaan dagita abanag. Tama nga no saan ang matuloy. Kababain. Wan man langan. No isuti ko na. Di iso. Ay wanam nga rutan na yung bagtabagin. Wan di nakpakadanagan. Naanada. Anya, naggapo kayo ka ni Boyong iti pinagaburam akataltalunan ni Matyas. Wen, ngam nagayblada kalaban. Tapay, anya ti makagapo? Gapo, taidya sinag kamin. Pili ta pinagsardeng ni Buyong tilugan mi. Tapay, naplatan kayo kadi, wano, adadadaal ti makina. Saan? Nga maddanay bangan nasangsangati kayo. Iso akapilita na nagsarudeng kami. Anya, ta sino kumatinagibangan kadagi dyan plasido? Iti pa nagdamdamag mi kadagiti tao. Ni kanumatya sinakita da nagikabil kadagi jay. Anya, sinvergwensa. Tinsala maar-arami din day jay amatyas. Wan nga rod. Iso apaya bagto kadagiti tao ket kasarita. Nilatan Boyong ti ibaon mo. Di na nga rod kayat. Tamangan ka no mapatay na ni Matyas. Anya. Mabuteng siguro Iso adi na kayat amapan ayaban ni Matyas. Mabali na gasta. Ket pinagpambar na lang nga amangan no mapatay na no makita na. Talaga nga awanan pa nagtalat ko ka ni Boyong, honey. Oray siyak. Di na pa may salakan ti bagina. Siyak tulagid din. Nga may timpok ti panangibaga kasukatakon at driver bodyguard ko. May maya, no samon tula ibaga no ikatem. Inton makabirok kan iti kasukat na, honey. Madlaw ko akas la lumamlamisan ti panakilangan kanyak damayo. Kanto niya Agripina. Ti salbag nga Matyas. No ikatandak iti trabaho. Kat iso ti pabasolak. Tanapukaw ti kumpiyansa kan panagtalakdag iti amok. Gapu kinila kay Matyas. No kunak apal tugak dagi alakay. Kat aramidak. Anya ti kunam, Amira? Rugrugyanan ti asawam ti agbiraw, kadagiti mga nakto ti bunya. Nga uray no inawang pailaan ti anak yaw. Wanarot nanang. Iso bagaan yan tuman. Binagaakmat kit din. Ngam amangan no din na ipangag. Nakababain ti pa nagbiribirok nan iti agbalin aninong kadaninang. Idinto ta agin inawak pailaan.
Bayag, takasaritak to. Makapasuron ti pa nagbilbirok ng timanganak. Idinto ta ininawon pailaan. Wan nga rod nanang, madinong ununaan. Ay wun gayab. Nadanon na matlaang ni Abalayan ti papanay di balaya. Saan ka nung nga rod? Siguro, napan ni tatang iti talon. Awan ka di pa'y ti panagsarita daki ni Mayor, panggap ka dagiti pinagaburan na ataltalon yaw. Awan sa paymat nanang. Ngam ko na ni tatang, kasarita ng tukan mo ni Mayor. Pabayadan nan sa dagiti nadadala pagay na. Ay, rebeng laeng abayadan ni Mayor. Tadi met inuray ni Mayor anaapit dagiti pagay ni Abalayan sakbay ang nagpagabaor. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaeng programa tayo, Iloko Love Stories.